Gblagada sín hɔntɔn lɛ́ɛ e mi, é ná cɛ ná lé kplékpo mitɔn dandan gbamɛkpɔ́nnú mɛ dɔn Édɛ́n TV jí, mi lé gbangban gbégbédé titewungbe. Mi kúdó sɛgbla ɖagbo ɖagbo gé ɔ́, nǔwiwa mitɔn nukɔntɔn ɖo wezun mɔ̌ ní bɛ yí wezun 12tɔ́. É mɛ ɖíe mi lé, wezun vívɛ́ lɔ. Wezun mɔ̌ ní bɛ yí wezun takun ɖagbo tɔn, wezun giglá tɔn. É mɛ ɖíe mi lé bɔ mi gɔ gikpowun ɖɔ mɔ̌ ɖɔ Mawu mɔ̌ ní cɔ mi ɖo sun nya 11 ɖíe gbɔn. Égbé gbe sun 12gɔ́ gé mi ná jɛ hǔn dǒnɔ mi ma cɔ ya. É ɖo ná cɔ mi gbangban gbégbédé bɔ é ga ná wɔ bɛ yí. Sɛ́nu mɔ̌ é jɛ ɖó yi ɖíe ma jó étɔn nɔ dó wa yi Mawu wa dǐ mɔ̌ la gblagada ma sún wɔ dó dǐ mɔ̌ mɔ̌ dó ná kɔta lɛ́ɛ tɔn. Nǔ ma wɔ ɖó yi bɛ yi ɖo ɔ́, bɛ yi gbɔn ní ná wɔ lukaloku kaloku mitɔn ɔ́, mi ní hɛn sun gé lɔ syɛ́nsyɛ́n ga mɔ̌. Sɛ́nu mɔ̌ é jɛ ɖó dó byɔ́ owe yɔ̌yɔ́ mɛ kpódó anfani kpó. Mi dó gbe ná lékpolékpo mitɔn, mi vo ɖo ɛtɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ tɛ́tɛ́lɛ́tɛ́, bɔ gblagada ɔ́, azǎn kpé ɔ́, mi ma gǎn gɔn, mi ma wɔ gǎn gigɔn, sɛ́nu mɔ̌ jɛ ɖó mi wɔ yawu tɔn yi dó. Sɛ́nu ɖě mɔ̌ é jɛ xá ɖó bɔ nú mɔ̌ ní wɛ égbé tɔn nya gbɔn, égbé tɔn ná gbɔn gbangban gbégbédé bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ní kpé ɔ́ fɔ ɖó égbé titewungbe mɔ̌ é nyí gbɔn nɛ́. Toxo ɔ́, é ma ɖó ná gɔn ǎ, mi ná kɛ nú kpadé go, xó ɖó é ganjí, sɛ́nu mɔ̌ é jɛ xá ɖó mi vo fɛ ɖó ɛtɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Mi tlɔ́n gán jí ɔ́, dó gěsí, mi ná kɛ nú kpadé go bɔ yě zé fɔatɛ́, yě ɖó nú sɔ́ ná fɔatɛ́ ɖaxó lé kpo, ɖo nǔ mɔ̌ kan to mǐtɔn mɛ sín nǔzínzán lɛ́ɛ, mi ɖo nyi wán ná to mǐtɔn mɛ sín nǔ bɛ yí bɔ yě lɔ fɔa consommation locale, mi ná kɛ nú kpadé go. Nɛ̌ nɔ lɛ́ɛ ga nya gbɔn nya ɔ́, mɛ mɔ̌ ní bɛ yí étɔn mɔ̌ ní to yětɔn lɛ́ɛ lɔ, mi ná yi ɖo agbasa ɖo é ganjí ɖo dó gěsí sín akpá we. Ényí mi tlɔ́n gán jí ɔ́, mi gi ɖɔ nǔnywɛ́ ɖěvo ɔ́, nǎ ka gbɛtɔ́ nǔví ɖo gbɛ mɔ̌ a nyi ɔ́, a ɖó ná gi ɖe yi. Mɛ ɖe gígí sín nǔwiwa, ntɛ́ a nyi? A gi ɖe ɔ́, a gi ɖɔ mlɔ́ gbɛ mɛ ma ɖó òsín ná dó dó ayi wa. Hǔn ɔfɔ́ dlɛ́dlɛ́ ga ɖe dó gi ɛ mɛ ɖe, nǎ yi ka bɛ yi gbɔn. Mi gi kpowun ɖɔ mɔ̌ ɖɔ maître gbigbɔ mɛ zɔn watɔ́ mi lɔ maître Abimayɛli ɔ́, jló tɔn ná yi mi lé bɔ un wa kɛ nú kpadé go ná mi ɖo nǔnywɛ́ ɖěvo sín akpá we gbégbédé. Mi vo fɛ ɖo ɛtɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ, atakín jɛ afíntín dé kɔn, ɔjɔxɔ́ lɛ́ɛ bǐ un ɖo é mɛ ná kpé titewungbe. Ényí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ajǎma wa lě ɔ́, ɖɛkpɛ mitɔn mɔ̌ ní o jɛ godo ná tɛgbɛ. Mi lɛ́ kún kí ná kan yi ɖɔ gbé ajǎma lo wa ya ɖo nǔ mɔ̌ lo ɖɔ gɛlɛ jɛ ajǎma lo wa xlɛ́ nú mɛ jɛ ɖo ya. Ayi ɖíe wo jɛ ma fa yi ɖo ajǎma mɔ̌ ná. Ajǎma wa. A nɔ gbɛ yɛ mɛ sín. Yí gbe. O tó gi ayi. Yě wlɔ kpɔ́n ɛ. Nya ɖe kɔn. Yě gbɔn we. Adia. Yě gbɔn we. Sa nɛ vɔ jɔ. Lɛ vɔ jɔ ni kpó. Nɛ vɔ jɔ e kpo sí. É ɖíe Mawu ɖo mɔ we. Mawu kpankpan ná mɔ lo yɔ dé gi ɖɔ mla nɛ vɔ jɔ lɔ lɔ. Awɔ nyɛ ná nɛ vɔ jɔ ń glo. Ayiwa Mawu na bi ayiwa. Mawu kpankpan ná. Ajibɔ, mǐ byɔ́ xwe sun 12gɔ́ mɛ nǔgbó ɖi ɖa ɖɔ gbɔn é bɔ fí e mǐ ɖe din ɔ́, Nataa xwe ɔ́ ɖo nukɔn nú mǐ, bɔ taɖéglá ɔ́ lɔ ɖo fínɛ́. Ganjí. A mɔ gún jɛ wú sín. Gbangban. Ní Mawu ɔ́ ka ná cɔ́ we ɖě a ɖɔ gbɔn é, Mawu gbɛɖótɔ́ e cɔ́ mǐ ka wɛ mɔ 11gɔ́ byɔ́ 12gɔ́ mɛ din, Mawu ɔ́ ná cɔ́ we ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná cɔ́ hwiɖée hwɛ̌. Titɛ é glɔ́ ɖó mi. A mɔ gún jɛ wú. Un ma bɛ́ wezun, a bɛ́ wezun wo wezun ta bɔ wezun kan gblɔgblɔgblɔ wa bo yi bɔ é wá sɔgbe ba ɖɔ lé nǔ énɛ́ ɔ́, lé Mawu kún cɔ́ émí ó, Mawu kún cɔ́ émí ó, éo, hwɛ ɖésú wɛ kún hwiɖée gba nɛ́. Mawu ɔ́ tɛn tɔn mɛ. A mɔ gún jɛ wa. Ɛ jɛ. Bɛ́ mɔ gbɔn écran mɛ sín gɔnu e dɛ́ nukúnmɔtɔ́ lɛ́ɛ nǔwiwa mǐtɔn gblagada e hɔn mɛ tɔn ɖi lě e acɛ mɔ kú ɖe nǔ kpo é ko ɖɔ gbɔn é wɛ. Égbé tɔn atakín jɛ ajɔxánú bǐ wɛ sɔgbe dó. É ván nɛ́. Vɛ̌n ván gbangban gbégbédé gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ sɛ́n ɖě mɔ a ɖɔ ɖo. Mǐ ma ɖó ná hɛn dɛn wa, ɖó nyí ɖɔ aliho ɖé ma dɛn wa yi mlɔ dɔ aliho ní gbɛ jí wa. Bɔ mɛ mɔ ɖó mlɔ jlě ɔ́, yě ná dɔ lɔ mì, mì ní dun nya toxo jí, en bonne et due forme. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Nyi towe wɛ. Eyi nɛ, ɖó mì ná ya wú dun nya toxo jí caca. Gǎn hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wú ɖɔ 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 kwɛ́ ɖě mɔ zin azin ka kwɛ́ mɔ jǐ ná nɔ to mǐtɔn lí ɖo 2022gɔ́ mɛ ɔ́, yě ɖɔ nǔgbó ɖɔ kwɛ́ lɔ bí kpátá ma. Mɛ yi kpɔ́n ɖɔ mlɔ gǎn hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ. É wɔ dɛdɛ sá kplɔn wɛ. Mɛ ɖɔ gǎn hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nya ɖɛ̌ mɛ lɛ́ɛ sín kwɛ́ nya ɖɔ yětɔn lékpo lékpo. Kwɛ́ mɔ jɛ yi. Ganjí có wɔ có do gǎn ná ɖɔ yětɔn. Bɔ sɛ́gé mɛ dédé ɔ́, Mawu gbajɛ, yě mɛ sukpɔ́ gbɛ nya. Yě mɛ sukpɔ́ nya ganjí. Amɔ̌ gǎn hɔnyitɔ́ mɔ ní bɛ yí to ná to mɔ ní kpé nukún dó xá mɛ mi lé ná. Yě jɛ mɛ ɖé ná ná jɔ nǔ go nɔ ná sɔ mɛ fi kpíkpɔ́n go ɔ́. É nya ɖɛ̌ mɛ lɛ́ɛ sín agungbasá. É ma ɖɔ xó san ɖé go a. Tɛ́ ka tɛ́ yi ɖɔ tɔn. É ɖɔ xó, é ɖɔ xó, azɔn bó ná wɔ lé kplékpo lɛ́ɛ ɔ́. É ɖɔ gágá wá nɔ te ɖo kwá mɔ ná zɛn lé bɛ yí lǐva mɔ ní bɛ yí 9 awu, lǐvi 742, kwá 3500 ɖo lé jí. É wɛ ná zán. É yi ná mɔ ɖo we afɔ 27 gɔ́ mɛ. É dɛfán dɛfán káká dɛ̌ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě gɔ́ sɔgbe yɛ. Xɛ xomɛ lɔ yi dɔn. Xomɛ lɔ kún nya fɔ́n. Mɛ lɛ́ɛ gbɛ nya, xomɛ lɔ kún nya fɔ́n ɖó etɔn gǎn, é lɔ tɔn nya kwá ní gbɛga. Xɛ xomɛ lɔ ɖésú yi. Gbidigbidi. Hǔn ali mǐtɔn lɛ́ɛ. É lɔ ɖɔ mlɔmlɔ ali wo mɔ bibɛ yi ɔ́, lékpo lékpo ɔ́, 21 ɖó chantier mɛ ná byɔ́ ɖo we afɔ 27 gɔ́ mɛ. Hǔn mǐ ná mɔ ali bó ná gbɔn jí. É jló ma mɔ tɛgbɛ tɔn. Yě ní kúlí. Ma é ló é kɛn fún ɖé mɛ ga. Ná mɔ ɖo. Adimɔ kúlé nukpo. A mɔ a? Akwɛ́zínkan e jí wɛ hɔnyitɔ́gbasá ɖokpó ɖokpó ná nɔ xwe ɖokpó ɖokpó mɛ é ɔ́, xwe ɔ́ ko ja fífó gbé tɛgbɛ ɔ́, yě nɔ yi ɖó gbe tɔn ɖo ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ sín agbasá, bɔ yě nɔ dó zǒgbé jí nú yě. A mɔ kún jɛ wɛ. Gbangban gbedegbede. Mɛ ko mɔ mɛ e yi, hɔnyitɔ́ ɖě ko yi ɖɛ̌mɛnugbasá kpɔ́n, bó ko ɖɔ xó dɔn bɔ é ɖɔ é wá sízán élɔ́ mɛ jí a, mɛ ɖě ko ɖɔ mɔ̌ gbeɖé ǎ mɛ, é yí gbe tɔn nya wɛ. Ɖe lɛ́ɛ ma byɔ́ nyɛ gbɛ. Ɖě ko gbɛ bɔ mǐ ko se mɔ. Ɖe jɛ ma sín bɔ ahun ɖɔ nu mɔ gbɔ jɛ dó ná bɛ. Mɔ ɖíe. É wɛ nǔɖé afɔ to. Bó mɔ ɖɔ akpá élɔ́ xwé ná zán nabí lě, akpá élɔ́ xwé ná zán nabí lě, akpá élɔ́ xwé ná zán nabí lě, bó to ɖě bɔ dó ɖě wú. Bɔ è kpɔ́n káká wá mɔ ɖɔ nǔ e a to énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é hɛn ɔ́, éeǒ, é ná yi mɔ̌. Hwɛ̌ cóbɔ è nɔ yí gbe tɔn. Hǔn mɛɖaxó tónátɔ́ wɛ ná lǐva 9 awo. Lǐvi 742. Lǐva ɖɔ mɛ. Lǐva 9 awo. Lǐvi 742. Kpódó 3500 kpó. Kpó caki 35. 35 000 francs. É tɛ zé lǐva afɔɖé lě jí ɔ́, yě lɔ hwɛ din a. Yě ni mɛ yě zé fɔɖé lɔ jɛ, yě zé 42 lɔ jɔ alɔ. Ó gbe. Lɔ ma wulɛ tó kɛ. Nǔ e ná ɖɔ é ɔ́, Adimɔ. Yě hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo hɔnyigbasá, yě ɖo ɖɛ̌mɛnugbasá yi wɛ, nǔ ɖagbe wɛ mi ɖo blǒ wɛ. Lo ɔ́, nǔ e ɖɔ un ɖe é ɔ́, tónátɔ́ kpódó xɛxomɛ kpó ɔ́, a mɔ ɖɔ hɔnyitɔ́gbasá yětɔn ɖibla cá. Ganjí ná kwá ɖě mɔ yɛ wá nú kɛlɛ. A mɔ kún jɛ wa. É ɖibla ɖó alizɔ́ kpódó xá e mɛ mǐ ɖe ná mɛ kpó ɔ́, a mɔ ɖɔ lé hɔnyigbasá we énɛ́ lɛ́ɛ ɖibla. Cícá, cícá, cícá nɛ́ ma. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɖíe. Yě ɖo bɛ́ gbó lɛ́ɛ tɔn to mɛ dédé. Cícá ali ɔ́ ná ka bɔ nɛ. Tónátɔ́ tɔn nɛ. Ali jí e ka, ali e ka bló. Do tin lɛ́ɛ ɖo zɛlɛlɛlɛ. Tónátɔ́ lɛ́ɛ tɔn nɛ. É ma nyí alizɔ́ e ka bló hwɛ̌ có mɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Gbangban gidigidi. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɖíe. É to nǔ ɔ́ dó wěma jí wɛ nyí ɖɔ è bló a? Xó ɖɔ mlɛ́ntɛn ko nɔ yi wa mlɛ́ntɛn a? Alɛ fí ji a? A mɔ kún jɛ wa. Nǔ totóbú e to yě ɖe dó wěma jí énɛ́ lɛ́ɛ, yě ká ná kpé lǒ ná bló dóó a? Kanbyɔ́ xwí ɖokpó fínɛ́. Mǐ ma ka kpé lǒ bló ǎ ɔ́, akwɛ́ e nyí akwɛ́ bɔ mi ná lɛ́ wá ɖɔ xwe ɖě ɔ́ fífó dɔ̌n ɔ́, òkékété jǐ fí bɔ awɔntín sɔ́ kpán bɔ mi ná lɛ́ wá to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí d'é mɛ ɔ́, é ɔ́ mi ná gbɔ ɖe, ée mi ko zán ɖo xwe mi ná byɔ́ mǐɖée jɛ, mi ná ɖe énɛ́ sín mɛ hwɛ̌ có to xwe ɖě ɔ́ tɔn wɛ a? Din ɔ́, ée zán mǐ ka ɖe wá yi é ɔ́, ɖě ka kpo a? Ó ɖě ka kpo ya. Un ɖo nǔ ganjí ɔ́. Ɔzɔn mɔ mi zé o te ná wa ɖo we afɔ 21 gɔ́ lɔ mɛ lɔ mi ka wa vlɔ́ kpo ya. Ɖó budget mi bɛ ya ɖ'ayǐ. Ɖó ɖ'ayǐ ɔ́. Din ɔ́, fí énɛ́ wɛ un ɖo nǔ kanbyɔ́ dó wɛ. Ée mǐ ka zán ɖo xwe yɛ mɛ é ɔ́, éeǒ mǐ zán káká é ɔ́, éeǒ é vɔ, éeǒ é hwedó mǐ, bɔ mǐ lɛ́ wá nyi fɛn dó fí ɖěvo gɔ́ ná. Mǐ se énɛ́ ɔ́ a? Bɔ mɛɖé ko wá ɔ́, ɖě ná zán ɖe xwe ɖě ɔ́ mɛ yi, ɖě ná zán ɖe xwe ɖě ɔ́ mɛ yi. Ée mǐ ka zán é ɔ́, nɛ̌ mǐ zán gbɔn ɔ́ ɖíe ɔ́, è nɔ ɖó gbe énɛ́ tɔn ǎ é. Un ɖo nǔ ganjí ɔ́, mǐ ɖó ná mɔ énɛ́ ɔ́. Éeǒ é kpo gbǎ mɛ. Ama ɖɔ nyí ɖe. É kpo gbǎ mɛ. Éeǒ é kpo ǎ, é vɔ. É vɔ é ɔ́, mǐ lɛ́ ɖo axɔ́ gɔ́ ná, mǐ ɖó ná tunwun. Din ɔ́, ée ná bló mǐ ɖe ɖo xwe e jǎwe mɛ din é ɔ́, é ná gbɛ kan dó ée mǐ ko bló wá yi din é nu, bónú azɔ̌ ná mɔ tɛn ɖó nukɔn yi. Mǐ ɖó ná nɔ se énɛ́ lɛ́ɛ. Amɔ̌ ɖě lɛ́ɛ kpowun ɔ́, nǔ ɔ́, é jɛ hweɖévonu ɔ́, mi lɛ́ tó gbɔn mɔ̌. É nyɔ́. Yě ná to gbɔn ní jɔ wǔ, ló mɔ gbɔ lɔ lé ɖíe mɔ. Kɔ́ lɔ ní to kplɛlɛlɛ zɛ́ nú bó jɛ ɖó dó nɛ́. Un bɛ ɖɔ mi ɖɔ mi ɖó nukún ɖó nǔ ɖagbɔ, mi ɖó nukún ɖó nǔ susu, ɖó nǔ mɔ e ɖɔ lé, nǔ mɔ e to lɛ́ɛ, nǔ mɔ e to lɛ́ɛ, nǔ mɔ e to mɛ to lɛ́ɛ ɔ́. Yɛ vo anglais ma nɔ te kpɔ́n ba wo te nsi nɛ́. O te mi lé ná nɔ. Ná dó akpɔ́n nú mɔ we afɔ 22 gɔ́ lɔ. Ná ɖó ná yí ɖo ɖɛ̌mɛ nǔgúngba, gǎn hɔnyitɔ́ gúngbasá lékpo lékpo. Ɖó nǔ mɔ e a to lɛ́ɛ kplɛlɛ kplɛlɛ mi awɔ ɖɔ. Tala. Mɛɖaxó xɛxomɛ gɔ́n ɖíe. O ɖě. Mɛɖaxó xɛxomɛ tɔn tɛ ɖo tají. É lɔ ɖe ɖo tají. Xɛxomɛ tɔn ɖo tají tawun. Ɖó ali o. Ɖó ali e nyí kwlí bó gosín Kútɔ́nu bó wá yi Dasa é ɔ́, é ɖɔ mì ná bló bɔ é ná hu 10 ví we nɔ. É jló Mawu bó tɛ gbɛ́ tɔn. Àwọn kún yɛ wa. Hǔn ée ɖ'é mɛ din é ɔ́, é ɖó ná nyí kanali énɛ́ ɔ́. Contournement Cotonou, Nord Cotonou ɔ́, abǐ. Églɛ bǐ ɖe, églɛ bǐ ɖe mɛ. Hǔn ali e ná gosín Cɛmɛkpójí, bó ná gbɔn tɔ ɔ́ jí, bó ná xwetɔ́n dó Agbǒmɛ Káláví é ɔ́, mɛ a jɛ jí. Mɛ a kpɔ́n ɖɔ wé a jɛ jí a? Ahɛn. Ɖó Káká jɛ din, è sɔ́ si ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé è kún ko gbéjé nǔ ɖo ali ɖé ali ɖé nú fí énɛ́ ɔ́, è sɔ́ si ɖɔ mɔ̌ nú mì ǎ. Nǔ e nɔ vɛ́ nú nyɛ ɖo nǔ ɔ́ mɛ ɔ́, a tunwun a cí mɔ̌. É nɔ ɖɔ è jɛ azɔ̌ wa gbé, bɔ è jɛ azɔ̌ wa gbé bɔ è ko lɛ́n kwɛ́ ɔ́, è lɛ́n kwɛ́ ɔ́ dó xwe ɖě ná zán è ɖe ɔ́, è ko lɛ́n bǐ xwíí. Din ɔ́, xwe e mɛ è ja nǔ ɔ́ bló gbé ɔ́, xwe énɛ́ mɛ è nɔ wá jɛ ayǐ gbéjé kpɔ́n jí, mɔ jɛ tubánu jí, mɔ jɛ ɖɔ hwetɛ́nu è nǎ wa azɔ̌ ɔ́ dó lo. Lɔmɔ ɔ́ ɖó gěɖe ɖɔ nú mɔ dɛn bǐbí ná ɖo gǎn ɖé bɛ ɖɔ mlɔmlɔ ɖɔ Mawu bɛ yi acɛkpikpa Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn, ɖó ɖɔ tlala togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɔ́, ényí a ɖɔ bǐ jɛjɛ, bɔ è ka bɛ yi nú gɛ́nɛ, bɔ è ɖɔ mlɔ azǎn lɔ kpe ɖó 18 lɔ fó dédé ɔ́, Odile ɔ́, é ná gbɛ wá dandan. Odile ɔ́ wá xwe élɔ́ mɛ hwɛ̌ mɔ̌ a? Ye é gosín ɖo tete. Nɔ te wá, nɔ te wá. Xwe ɖě ɔ́ sín vivɔnu ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mǐ bló gbɔn ayi. Ée mǐ bló gbɔn mɔ̌ é ɔ́. Odile ná wá hwɛ̌n gé mɛ. Jó Odile xó dó, jó Odile xó dó. Odile ɔ́, è nɔ wá nyi kan ná wɛ. È nɔ wá nyi kan ná mɔ ɖɔ ya yi kpɔ́n nǔ nú mì ɖo fínɛ́. Cóbónú nǔ kɔn nyí mɔ̌ ɔ́, è nɔ se vase ɖé sɛ́ dó dɔ̌n. Odile ná wá, é hwɛ̌n gé mɛ, nɔ te. Nǔ e ɖɔ a ɖe ɔ́ jló mì ǎ. Ɖó nǔ e zɔ́n ɔ́ ɖíe. Xwe e mɛ mǐ ɖo, xwe e ɖo fífó din é ɔ́. Ye Odile wá nɛ́, xó ɖɔ énɛ́. Odile ma wá nɛ́. Odile ma ka wá ɔ́. Nɛ̌ a bló gbɔn nǔ Ma kɛ nǔ kpa nɔ. Ahwɛ̌n gé mɛ tɔn ɔ́. Ényí ɖɔ mú ɖɔ togán ma ɖo Odile wlán ɖó ǎ, mí e toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, mí ná byɔ́ Odile. Odile. Ɖɔ è ze Odile ado. Nyɛ ná mi. Mɛ mɔ ní wa ɖu ndɛ ɖɔ ɖɔ yo mi ndɛ blɛ́ wǔ nɛ ná gbé dɔ. Hǔn xó lɔ nɛ. Mí ɖo te kpɔ́n nú mɔ mí ɖo okɔ mí ɖɔ lɛ nɛ. Ényí è bɛ jɔ mí nɛ ɖó mliya mliya lɛ kɛlɛ ɖɔ mí li. Mɛ ɖé ma ɖɔ, mɛ ɖé ma nyí gbɛlɛ ɖɔ mliyɔn ǎ mɔ. Mi ɖɔ mliya lɔ hwɛ̌, un wá yi mliyɔn wú kpɛn jí, hwɛ̌ mi lǔ dó agɔ́ ná. Mi sɔ mɔ ɖɔ gǎnjá yi. Mi ɖɔ mliya lɔ, mliyɔn wá wú kpɛn jí, mi lǔ wá gɔ́ ná. Amɔ franc wá jɛ jí. Kwá kɛlɛ nɛnɛ mi lé nɛ. Mi nɛ kplɛ́tɛ́, un ɖɔ kplɛ́tɛ́. Mi ma ka ɖi ké. Ná nú mɔ mi nɛ kwá lɔ, yě yi gbe ya gbɔn ɖe ya mi nɛ. Bɔ mi wá nú azɔn lɔ ma wá. Ɖo 19 lɔ, mi gikpo ɖɔ mi toví tosi lɔ mi ado wǔkló. Sɛn ɖi mɔ, é jɛ gɛ ɖo, mi glɔ ma ka ɖo wǔkló ado wa ɔ́, mi dó wa nú gé mitɔn. Alɛví jǐ ɣa ɖɔ xó ɖɔ mlɛ́tɛ́ ma nyi wǔ ǎ, mlɛ́tɛ́, mǐ ná nɔ xwí ba kɔn vivɔ nu tɔn gbógli. Ama tɔ ba wò ba. Mí ná tɔ sɔ égé ní akpá we gɔ̌ ɖɔ mlɔ budget ɖé kplɔ́ ɖě égé bɛ acɛkpikpa sín afɔ wa do kɔtɔn agbomɛ káláví kan mɛ ɔ́. É yi Anáwa. Mɛɖaxó Anja. Mɛɖaxó gbangban drɔndrɔn lɔ. Ɖě mɔ bɛ yi. Ahwan tɔn ɖo jǐ bɔ. Ahwan jí nú. Ee nɛ ná cɛ nɛ. Awo gi ɖo agbomɛ káláví ɔ́ tokpɔnla ɖaxó nɛ. Sɛ́nu mɔ e jɛ yɛ ɖo. É bɛ yi okplí tɔn, okplí mɔ ye bɛ yi. Hɔn xó lɛ nɛ gɔ. Hɔn, é bɛ yi hɔn lɔ. Ɛnɛ gɔ. Un bɛ yi sunsun ná ɖo ɛsɛ lɔ mɛ. Taɖosunú mɛ tɔn xomɛ ɖɔ lɛ bǐ kpátá ɔ́, é kɛ kpa do okwɛ́ amɔ ná zán lɔ fún lɛ ɖo 19 lɔ go. É bɛ yi nabí? É bɛ yi liva 9. A ɖo tó mɛ lɛ gǎnjɛ yi. Liva. Liva 9. Mliyɔn o un gɔ ná nɔ te mliyɔn bɔ ná ne kɔ lɛ bǐ nɛ dédé. Liva 9. Mliyɔn 119. Liva 9 mliyɔn 119. Akpo 800 gbódó kpán 16 kpo. É ná kpán lé kpo bó dó dó gbɔ wíwú. Flan we kpo. É bɛ yi. Flan we. É bɛ yi 9 219 608 427 francs CFA. Nú agbomɛ káláví. Agbomɛ káláví. É ná zán ɖo tokpɔnla 9. É ná zán gbɔn tokpɔnla 9 mɔ nyi ɖó tokpɔnla ví 9. Tokpɔnla ví 9 mɔ nyi ɖó agbomɛ káláví kan mɛ lɔ nɛ zɔn zɔn zɔn. Énɛ gǎnjɛ nɛ lɛ bǐ kpátá. Ná mɔ ɖo gbɛ gbɛ. Ajimɔ kwɛ́ nɛ kpé agbomɛ káláví a? Wule Mawu. Kwɛ́ nɛ mɔ nyi zɔn, kwɛ́ nɛ mɔ nyi zɔn ɖa. Oní a ɖɔ. Kwɛ́ nɛ ma kpé agbomɛ káláví. Ajo, ajo ɖo mɔ alɔ tɔn. Ajimɔ. Ényí ɖɔ lé nǎ ɖo agbomɛ káláví sín nukɔn yi nukɔn dó ɔ́. Ajo ní. Nɔ un jǎwe nɔ te. É ná ɖɔ gbɔ agbomɛ. Nɛmu bǐ nɛmu bɛ ya ɖa. Un jǎwe nɔ te ma ɖɔ nú we. Ényí lé nǎ ɖɔ agbomɛ káláví ná yi nukɔn. Se nǔ e ba é ɖe ná mɔ. Ɖɔ lě Kútɔ́nu cí gbɔn é ɔ́, agbomɛ káláví ná cí gbɔn mɔ̌ se ɔ́. Kwɛ́ nɛ kpé agbomɛ káláví a? O yɛ ma jɛ wa, nɛmu bǐ jɛ nɛmu bɛ yi Kútɔ́nu ka. Un jǎwe, un jǎwe. Nǔ e zɔ́n ɖɔ mɔ̌. Kútɔ́nu a mɔ lě ko ɖe a? A mɔ lě ko ɖe a? Có tɔ jí wɛ Kútɔ́nu ɖe. A mɔ nukún jɛ sí. Tó gba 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 gba. Awa ne Kútɔ́nu ɖo tɔví nyɔ lɔ jí. Gba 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 wɛ. Mawu ná mɔ sɔn mi gba wɛ. Nyɔ mi ko yi fínɛ́ ɔ́, bó ɖo agbomɛ káláví ayǐkúngban xúxú ɔ́, é sukpɔ́ ɖo agbomɛ káláví. A mɔ nukún jɛ wa, é wɛ zɔ́n bɔ mi yi wá ɖó dě ní agbɔsɔ amɔ sí. Ɛhɛn, ba ɖo. Ne ma lɛ sympathique. Gbɛví tɔ ɖe mɔ. Ɖɔ yɛ, gǎn mɛ ya. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɖíe. É ɖɔ liva ɖokpó ɖokpó 9 kpódó ɖɔ lɛ́ɛ kpó, ɖó un tɛ́ wú. Kpɔ́n godomɛ tokpɔnlaví godomɛ tɔn kɛ́ɖɛ́ hwɛ̌. Mawu bló acɛkpa ko bló ɖě ɖo godomɛ. Ényí è zán lé kpo ɖo godomɛ lo. Un jǎwe. É ma kpo tɔn nɛ. È zán ɖokpó ɖo godomɛ. É kpo nabí? É kpo tɔn. É kpo tántɔn ayi. Agbomɛ káláví o tántɔn lo. Yɔ zán lé kpo ɖo ɛ. Ɛhɛn, o xɛví lo. Yɔ zán lé kpo lé kpo. Mi lé kpo lé kpo mi yɔ. È zán ɖokpó ɖokpó gbɔn tokpɔnlaví lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́. Tokpɔnlaví bǐ ɔ́, ɖě ayi wú ɖě. O ɖó ná yi do hu ɖě lɔ, o kpá kpɛɖé mú ne, mílíɔn mɔ kpɛɖé mú ne jló lɛ lo ya wa kó tala ma. Ɖokpó, ɖokpó, ɖokpó. Ɖě è ɖɔ lé è nǎ zán lǐva 9 ɖě din ɔ́, wěmaxɔmɛ ɖ'é mɛ mɛ. Wěmaxɔmɛ gbangban. É ɖ'é mɛ. Ali wo hɛn lɛ bɛ lɛ ɖ'é mɛ. Ali lɛ ɖ'é mɛ. Axixɔ lɛ ɖ'é mɛ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí yɛ to có sɔ́ yi mɔ̌ sín. Bɔ xó tɛ ɖo ali. Kwɛ́ énɛ́ ɔ́, é ná ɖo Agbǒmɛ káláví nukɔn nǔgbó sé ɔ́, é nyɛ tɛ sɔ́ lǐva 9 énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́, bó sɔ́ jó ɖó Godomɛ kɛ́ɖɛ́, é ná zán bǐ bɛ. Anɛ yi mɔ lɔ cɛ bɛ alɔ ma mɛ ɖu anɛ. É nyi alɔ ɖu, alɔ ɖu, alɔ pɛ́ngɛ ɖu mɛ, a jajo. Mawu ma ka ɖi ke, a ma jajo. Mɛ ya yo mɛ ya ɖu anɛ. Na yi tokpɔnla. Mɛ mɔ na ɖu mɛ lɛ nɛ yo ɖu mɛ. N ko ɖɔ nú we ɖɔ Sɔ́aba nyí tokpɔnla na yi dó alɔ mɛ. É kpɛn gudu gbɛ, Sɔ́aba nu ɖa ya. Ado na ɖu agbɔn na ɖu. Agbǒmɛ káláví na xɔ yi. Gɔtɔ bɔ lɔ jɛ adɔ wɛ ma. Alo na ɖu gɔtɔ ba wa tiɛ kɛ glo jigbe. A ɖu gɔtɔ ba glo glo jigbe. Kɔn nu yi jɔ. Gǎn Sɔ́aba tɔn fítɛ́ kɔn tɔ? Gɔ lɔ lɔ ɖo ale. Gbɛvi lɔ lɔ wɛ nɔ te jo kɛ do lɔ te lɔ ɖo ale. Hɔn xɔ mɔ ɖo ale lɔ. Lǐva 9 ɖe mɔ yi ɖɔ. Eyin a kpɔn ganjí a mɔ ɖɔ mɔ ɖe mɔ ye ni a ɖa lɛ o. A mɔ ɖe mɔ gan mɔ nɔ lɛ ɖo a ɖa o. Ɖe mɔ nu kɛ wa be tɔn ɖo e mɛ ɖeɖe ɔ. Egbɛ nya nukɔn kpɛɖé wú gán ɖi lɛ mɔ. Ani ganjí. Amɔ akpɔn ahwan jenu tɔn. E mlɔ gbɔn nú ɖo ganjí wɛ ɖó ná gbɔn fí bɔ mɛ alɔ kan bǐ ɖó kpɛɖé. É ná wá, é ná wá, é ná wá, é ná wá fí a. É ná wá. Nú ɖo ganjí wɛ é ɖó ná wá fí bɔ é ná tínmɛ. Mi ná tínmɛ bǐ, mi ná kan é ná wá, é ná tínmɛ é kɔn wá. É ná wá. Agbǒmɛ káláví sín kan mɛ ɔ́, é dagba din. Yě to lɛ, to lɛ, yě to lɛ, yě to lɛ, nǔtító wɛ nyɔ̌ a jí. Ní a kpɔ́n. Nɛ é wo nɔ te. Nǔ e ko fí e kwɛ́ ná gosín é ɔ́, é wo ɖo Agbǒmɛ káláví sín kan mɛ. Eyin bɛ ya ta kwɛ́ mi nɔ lɛ ma. Ta kwɛ́ ɔ́ lɛ́ ɖɔ ɖě. Axi e è nɔ, axi e ɖo Agbǒmɛ káláví sín kan mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́. Okɔ́ kó alɛ, kɛ́n kó alɛ, bǐ kpɔ́n ta. Carrière sín kwɛ́, è a mɔ fínɛ́, è a mɔ ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, è a mɔ ɖo cɔ́fu alitó alitó lɛ́ɛ. Amɔ̌ è lɛ́ ɖe kpánuxwɛ yětɔn e alitó lɛ́ɛ ɔ́, è lɛ́ sɛ́n kwɛ́ nú yě gɔ́ ná. Kwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí è to è cá nyɔ́ ɔ́, a mɔ bɔ a lɛ́ jɛ wú. A mɔ bɔ a lɛ́ jɛ wú. Sunfó kwɛ́ mɛ lɛ́ɛ tɔn kpó nǔ lɛ́ɛ kpó ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, fí a mɔ ɖe ɖe. Eyi nɛ yi do, eyi nɛ yi do. Hɔn xó e ɖɔ ahwan jɛ un ɖe ɔ́, xó jɔ xó wɛ bɔ mɛ mɔ. Lo ɔ́, mi zán dó lě mi azán gbɔn bɔ Agbǒmɛ káláví ɔ́ ná ɖó nukɔn yi ɖě e ba gbɔn mǐ ɖe. Ɖó é nɔ zán ɔ́, è nɔ ɖɔ é ɖó ayǐkúngban jagbe lɛ́ɛ te, é ɖó te, é ɖó te. Hwetɛ́nu wɛ nukɔn yi e ba mi ɖe mi ná mɔ dó? Eyi ka ɖe yɔ ɖo te ɖé. É nyɛ xwlɛ ɖó te ɖé din. Bɔ hwetɛ́nu toví lɛ́ɛ xɔ agba ká bɔ mi ná mɔ axixɔ lɛ́ɛ, bó ná mɔ cɔ́fu lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ mi ná se amɔ kwɛ́ e ba mi ɖe. Mi ɖó te bó ná kpɔ́n lě ná nyí gbɔn é. Lo ɔ́, mi zán hǔn mi nɔ wá ɖó gbe tɔn nú mǐ. Mi zán mi nɔ wá ɖó gbe tɔn a mi, lo ka mɔ ɖɔ mi ɖo anjlá wǎn jí alɔ ná wá ɖó gbe yɛ. Gbangban ga mɛ yi to tito yɛ ganjí a ɖó ná wá gbɔn gblagada jí é. Un tínmɛ kwɛ́ ɖě mɔ a ɖěvo ná ɔ́, an tínmɛ zɔnmɔ zɔnmɔ mi ná wá kpɛkpɛ mɛ ná yi cɛ́jú 30. Walayi, cɛ́jú 30 mi ná yi. Awun kɛ ɖo kpa do fɔn gbe yɛ ganjí sɛ́ mɔ jɛ ɖo ma ɖɔ a jɔ ayi sɔ gbe fɔ se wa mɔ. É yɔ jɔ angɔ do. Eyi nɛ. Amɔ̌ eyi awa yi lɔ an kɛ ɖo kpa dé go. Bɛ́ tito yɛ wa. Mi a dɔn ɔkɔ, ɔkɔ ni a dɔ asi a. Amɔ ɖe ayi, amɔ ɖɔ ayi, mía dɔn ɔkɔ, ɔkɔ ni a dɔ asi a. Un kí kpó ɖɔ mlɔmlɔ ná wa yi lɔ, un wa ɖɔ xó sɛ́n mɔ. É jɛ ɖɔ mɛ kpɔ́ntɔ́ mi nɛ alé vo jí. Awutu mɔ ni ba yi coronavirus awu gidi wa, un ɖó gba bɔ yi un ɖe gǎn tɔn ayi. Covid 19 nɛ. Agba mi kpɔ́n nú mɛ nɔ jɛ TV ɔ. Kpódó xó ɖó ná to tɛn Diaspora FM bɔ yɛ fún nyi kan ná, yi ɖɔ xó ná toví tosi lɛ. Azán lé kpló 15 zé ɖo te. Bɔ fífónu ɔ́, é wa nya ɖo azán 30gɔ́ sunmɔ mɛ dogodo wa nya ɖi etɔn. Sɛ́nu mɔ é jɛ yɛ ɖo. Bilan ná mɔ ɖo gbɛví. Debɔ mi nyi kan ná nu tlɛn tlɛn tlɛn. Nǔ e ná ɖɔ nú we a jí mɔ. Fí énɛ́ ɔ́ nyɛ nɔ dó hwɛ yě mɛ nyí gǎn hɔnyitɔ́. Tala mɛ Benjamin Hounkpatin. Étɛ́ jɛ́n hwɛ a dó e? Nɔ xwí má ɖɔ xó nú we. Bɛ é kan kan zi ma. Azɔnkwín Covid 19 ɔ́, é wá Benɛ́ to mǐtɔn mɛ é ɔ́, azɔn nabí a mɔ Benjamin Hounkpatin ɖo xó ɖɔ nú wɛ̌kɛ́tɛn ɖé jí abǐ mɛ bɔ wɛ̌kɛ́ mɛ sín gɔnu ɖé jí, bɔ é nya ayǐ bó tínmɛ lě azɔnkwín ɔ́ nɔ gba nǔ gbɔn é? É nɔ nya wo, é te bɔ. Flansé-gbe nya dó. Ɖɔ ɖokpó. È sɔn mi. Bó dó anɔ̌núgbe mǐtɔn ɔ́, é ɖe a? Amɔ̌, kléwún mɛ. Toví lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó hudó nǔtínmɛ nú mɛ tɔn. A mɔ nukúnnú jɛ wú a? Gbangban. Yě ɖó hudó nǔtínmɛ nú mɛ, è nǎ tínmɛ nǔ ɔ́ lě nyí gbɔn, lě nyí gbɔn, è nǎ tínmɛ nú mɛ. Bɔ hwenɛ́nu yě ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɔ́, yě sɔ́ ná ɖi xɛsi nú nyɛ̌dídó xó énɛ́ ɔ́, yě sɔ́ ná ɖi xɛsi ná ǎ. Ée mǐ nyi kan nú nǔwiwa énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ xó ɖó atɛ jí ɖo xó ɖɔ nú wɛ̌kɛ́tɛn ɔ́ jí é ɔ́, toví gěgé mɔ nukúnnú jɛ nǔ énɛ́ wú. Bɔ è ɖɔ lé énɛ́ e mǐ wá tínmɛ din é ná zɔ́n bɔ émí ná dlɔ́n dó nyɛ̌ ɔ́ lo yi do. A mɔ nukúnnú jɛ wú a? Hǔn ényí ɖɔ mǐ kpɔ́n xwe e mǐ ko bló é, bó kpɔ́n sun e mǐ ko bló wá yi lɛ́ɛ é, hwɛ̌ cóbɔ mǐ wá sɔ́ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ɖó te é ɔ́, a mɔ ɖɔ lé nǔtínmɛ ɔ́ hwedó wá zɔ́n bɔ toví lɛ́ɛ yě nɔ zɔ nú nyɛ̌dídó ɔ́. Amɔ̌ énɛ́ gúdo din ɔ́, ée mǐ ko nyi kan ná hwɛ̌, Cóbɔ acɛkpa wá nyi Kanada gbomɛ Káláví sín kanmɛ ɔ́, azǎn 10 e blǒ ɔ́, kpɔ́n gbɛtɔ́ 99 jɛ jí. É wɛ nyí mɛ e Mi ná ɖe ɖɔ gbɛtɔ́ bɔ ní ɔ se mi lɛ tɔn. Bó dó yě nɛ́ ɔ́, é sukpɔ́. É gbɛ sukpɔ́, mi ná ɖɔ mi gbɔdɔ mi abɛ da ɖé mɛ ma. Gbidi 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 gbidi. Gbangban ko yi. Cóbɔ ɖo azǎn 15 énɛ́ e xóɖɔnú wɛ̌kɛ́tɛn ɔ́ nyi Kana kpódó mɛ wɛ Káláví sín gɔnu ɔ́ kpó ɔ́, é fá hwɛ̌ cóbɔ ya nyí nya mɛɖaxó Benjamɛ́n Hǔnkpátín wlí hwɛ̌ có kan nǔ byɔ́ bɔ é yí gbe nú mǐ ǎ. Nyɛ yɔ nyɛ wlí. Nyɛ wlí. Nyɛ wlí. Gbé o jɛ wlí. Nyɛ wlí. É kan wɛ. Nyɛ ya mɔ ɛ. É ylɔ́ mɛɖaxó ɔ́ gbé bɔ é ɖo kan bɔ é ɖo awɔntín hwan yě ká bɔ cóbɔ é mɔ ɛ ɖo fí ɖé cóbɔ sɔ́ xóɖɔ yí nú ɔ́ ní o, cóbɔ é nyí xóɖɔtɔ́. É nyí fífá tɛn ɖé a? Yě mɛ e ka nyí dotóo nyɛ̌dónúmɛtɔ́ e è sɔ́ ɖó xá ɖokpó bɔ é nyí zone abǐ nɛ̌ mǐ ylɔ́ yě ɖɔ, bɔ é ɖo zone. Yě lɔ ɔ́, yě ná yí xó bó ná ɖɔ bó ná tínmɛ nǔ toví lɛ́ɛ ɖó azɔnkwín énɛ́ wú ɔ́, kpɛtɛ́nti wɛ nǔ énɛ́ ɔ́ nyí. Eyo mi o nǎjinɔ mɔ ní bɛ Virginia janɔ wɔn e lɔ gbɔn emi yi lɔ gbɔn. Énɛ́ xá e kpo lɛ́ɛ mɛ yě nɔ tɔ́n gbɔn mɔ̌, bó ka tínmɛ nǔ toví lɛ́ɛ dó anɔ̌núgbé e nyí to yětɔn mɛ tɔn, yě nɔ tínmɛ nǔ toví lɛ́ɛ dó akpá mɔ̌kɔtɔn xwé. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, lě e è sɔ́ gbɔn ɖ'ayǐ bɔ é ɖo yiyi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, é sɔgbe ǎ. Lo ɔ́, ée mǐ bló wá yi din é ɔ́, é zɔ́n bɔ toví lɛ́ɛ yě ɖó mɔjɛmɛ gěgé dó azɔnkwín énɛ́ ɔ́ wú, bó ná nukɔn yi gěgé to mǐtɔn. Hǔn nǔ ɖagbe wɛ nyí, bɔ mǐ bló, bɔ é bɛ́ sɔgbe lo jɛ hǔn gbé lo jɛ gɔ̌n. Nǔ ɖagbe e bɛ yi mi bɛ yi gǎnjɛ ní mi fo nɛ́. Ényí ɖɔ mɔ ɖɔ ɖó mi lě ní de wo ɖó ná to tagba gbɔn nú ɖe zɔn jló tɔn mɛ. Un dó ɖɔ yi ná tínmɛ ná toví tɔn ná mi ná ba yi ɖo bɔ toví tosi lɛ́ɛ yě nyí do sukpɔ́. Un dó gbo awo coronavirus sín o gɛ́ngɛ́ ya. Ényí nɛ́ mi bɛ yi nɛ́, mi ga wǒ fó. Ényí ɖɔ mɔ ɖɔ mɛɖé gidi ɖɔ mi hɔvɔ bɛ yi nɛ́ ɔ́, un bɛ yi o jó ɖagbo nɔ ɖɔ mi vɔ bɛ yi nɛ́ gbé mɛ lɔ hɛn wa gbǎ mitɔn sa. É ná wa lo. Un wa gbǎ mitɔn sa. Mɛ nɛ́ hɛn wa gbǎ. É ná sɔ́ ɖó é ja bló gbé, é ná sɔ́ ɖó mɛ nɛ́ sín nyǐkɔ mɛ. Gbangba gbidi. Mɛ lě ɔ́. Ɖɔ mɛ ní ɖɔ mu ɖɔ yě ní zɔn. Ényí nɛ́ bónú un nyi kɔ yɛ un to titɔn. É kpɛ to xó ɖɔ tɔn ɖ'ayǐ ya. A bɛ gbɛtɔ́ jó ɖagbo nɔ ka gi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ nu mɔ wɛ cɛ kpalé ɔ́, yě ná jɛ godo ní do ɔ́ lɔ ɔ́, a hɛn a un wa mi de. Un ɖɔ mlɔ nu mɔ yě vɔ ka nyí. Bɔ é ná zán kwɛ́ dó élɔ́ mɛ. É nyɔ́ hú ɖɔ lé mi zán kwɛ́ lo dó tínmɛ nú toví lɛ́ɛ ɔ́. Ganji ganji. É nyɔ́ nú mi hú ɖɔ lé mi zán kwɛ́ dó fí ɖě ɔ́. Yě wa yě zán kwɛ́ dó la. Yě wa yě zán kwɛ́ dó. A ma xwe wá din. Alɔ. A ma xwe wá din. Alɔ. A ma xwe wá din. Ya xɔ. Na mɛ lɛ. E ko mi fi. Ayi ye nyɔ lɛ ya do attention ye. Xó ɖɔ ɖe ɔ́. Àwọn wà tó wọ́n fẹ́ jó jó. Surtout fún kɛ mɛ dede. Ye ma nyi wɛ mɛ san de ko a. Ayi nyɔ lɛ Natalo. Hun ye wa inu. Alo Natalo. Abatɔ e jɔ wa gbogbo. Ama jɔ wa dɔ. Ye ko wa inu. E jɔ wa gbogbo ama. Wa nyi lɔ kpa fo ti ɖo fún kɛ mɛ. Fún attention mɛ gɔmɛ ma. Awɔ mi ò fi di. Ya ci wo do. Awɔ ma ɖo n tsɔ wǎn yí ná nɔ ɖe ba wɛ a? Mɛ agbɛ. Wǎn yí ná nɔ. Ama didi. Mi a yí wǎn nú mi gbɔn. Ɖo fún kɛ mɛ ga yi. A yí wǎn nú nǔ e nɔ wa yi. O fún kɛ mɛ nɔ gbɛ gbɛ ale. E nɔ te. A yí wǎn nú nǔ e nɔ wa yi. Amɔ̌ yí wǎn nú mi alɔkpa e lɛ ale. Fún eyɛ́ mɛ ja a yí wǎn nú mi alɔkpa e kpɔ́n ɖe nɛ́ ɔ́. E wò énɛ́ ɖe bɛ a? Eyo. Eyi na gbɔn wǎn yí nɛ́ kɛ mɛ do ɖe. Eyi sunu lɔ ya gbogbo do ya gbogbo do gbɔ. Eyo. A na gbɛ. Ma nɔ fí e ɖe. É jɔ o, ɛmɛkpɔ́ntɔ́ e ná cɛ ná lékpo lékpo mǐtɔn ma nya nukɔn gani ɖo toxó mɛ wa, onuwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ kpo ɖo gblagada yi ganjí bɔ mɛ ná nya dó gěsí jí gbangban bɔ wiwa mɔ ní bɛ yí to mǐtɔn mɛ sín lɛ́ɛ yi ná zě dó ajo. Mi e mɔ ní ɖo to mǐtɔn mɛ sín lɛ́ɛ ɔ́, nǎ mi ɖó ná ba yi ɖo ya ɔ́, yě zě nǔwiwa ní gɛ́ngbɛ ɖo te bɔ yě ɖó ná dín. Ɛmɛ mɔ ní ɖó ɖu gɛn ní gbɛn jí lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ sín jǒnɔ ná yi mi lé gbangban gbegbede bɔ yě lɔ foire du consommant local mi vo fɛ ɖɛ tɛn mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Yě nyí dó tínmɛ ná mi sɛ́nu mɔ é jɛ gbe mɛ nya dó gěsí jí. Dó gěsí jí ɖíe mǐ wá e, ɖɔ mì ɖɔ ná ɖɔ bɛ̌ ka ɖɔ mì ɖɔ nú jɔ nú ɖɔ lé wa nya gbangban gbigbidi ata na ta, é tán mì lɛ́ nú ata titewungbe sɛ́ nu mɔ. É jɛ gbla ɖɔ ɖi. Ata, é tán ta ɖe. Ah, é kɛn bɔ dodo wɛ. Jo do ná ɖɔ xo jɔ wo gɔn yɛwǔ yɔ mɛ. Amɔ nǔ e nɔ kpɔ́n mɛ xo towe mɛ yɔ. Nǔ bǐ wɛ, ɖě mɛ ɖɔ ɖɔ mì ata yɔ, ntɛ́ ata e ɖe a tunwun ɔ́ a? Ah, gbɛgbígbá ma jló do ná gbɔjɛ mɛ ata na ta. Ani ata e ɖe. Oo, mɛkpɔ́ntɔ́ ná jɛ ami dó gěsí jí ɖíe mǐ wá e bɔ jɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mi ye mɛ mɔ ní ɖo un ko lɛ́ ada ná jinukún nɛ́ ya, abǐ mi mɔ ní wá to mǐtɔn mɛ súnnu lɔnu kpa sún wa tɔ kéké nya un gbɛ bɛ yí to mǐtɔn mɛ sín nú ɔ́ wa zé ɖe xlɛ́ sɛ́ nú mɔ e jɛ yɛ ɖó. Bɔ tito ɖaxó lé kpo tíin wa ná mi ganjí, bɔ yě ɖɔ ɖɔ ANPTF B. Énɛ́ ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n un wa ná mi titewungbe. Nǎ ló ka ɖó nya ɖo fɔ atɛ ɖaxó lé kpo ná zé ɖó te yě lé. Nú mɔ lɛ́ nya ɖó ɔ́, yě ná tínmɛ mi. Ɛ bo ayi sɔgblɔ do gbɛví. Ajamalo wɛ a? ANPTF B nɛ́ ɔ́, titomɛ ɖé wɛ nyí bɔ yě mɛ e nyí glesi, ajahuzónútɔ́ kpódó ajɔ̌tɔ́ gǎn ɖɔ kɛ̌kó gǎn kpó yě kplé, bó sɔ́ gbɛ̌ta mɔ̌kɔtɔn jínjɔ́n ayǐ, bó ná mɔ tɛn sɔ́ nǔ e nyí to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ sɔ́ dó ajo. Na mi ye mɔ ní bɛ yí Benɛ́ ví lɛ́ɛ mi ɖó nǔ e zɔ́n é ɔ́, afínɛ́ din é ɔ́, a yí wǎn nú yovo sín nǔ dín. Bɔ nǔ, nɔ te ma ɖɔ nú we. Nǔ e kú sín yovo tomɛ é ɔ́, é jɛ́n nɔ víví nú we. Ɖě ná bló gbɔn bɔ a yí wǎn nú to éyɛ́ mɛ tɔn é ɔ́, gan tɔn wɛ xo lo. Amɔ hun jɛ wa, é wɛ zɔ́n bɔ è wá. Lɔ jɛ wa, a wa ɖɔ ɖo dí. Ɖó a yí wǎn yovo sín. Azɔn gan sɛ́ dó yovo tomɛ tomɛ bí. É ko ɖi. O mi kú abɔ. O nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí. Eyɔ. O nya e te ɔ́, mi sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé yě mɛ mi kpɔ́n lě. O é ná cɛ nú mi. Nyɛ ɔ́ Carlos Kodia wɛ nɔ nyí. Kodia. Kodia Carlos. Glexwé ví. Ganjí. Mɛ o Kodia. Étɛ́ mi nyí ná gbɛta lɔ? Mi wá bo já sɔ́ nǔwiwa mǐtɔn sɔ́ xwlé mi kpó toví tosi lɛ́ɛ kpó. Eyɔ. Nǔwiwa. O mɛ axɔ jɛ nɛ̌ mi ɖe ayi? Florentin Avɔsɛ. Bɔ mi ɖe mi. Nyí PDG Bio Jus Bénin, bó nyí président nú Association nationale des producteurs et transformateurs de fruits du Bénin. Ah, é wɛ gǎn ɔ́. Àti mọ̀. Awolɔlé o, àpọ̀jù ọ̀dẹ́ sùn fi wa. Oye, mǐ ná ɖu, mǐ ná ɖu. Ìdọ̀ lulu gbé kó wɛ. Ye lɛ wa. Ye hweví wa fi wa. Yě ɖɔ xó din, yě ɖɔ xó fi, yě ɖɔ hweví xó. Yě ɖɔ hweví mɛ, walayi. Yě ɖɔ to mì nɔ mɛ sí nu wa we. Yě ma ɖɔ yě yi hweví sɔ. Mɛ mɔ nu we atɔ yě ma ɖɔ mɛ. Yě ɖɔ ɖ'é mɛ. Yě ɖɔ hweví sɔ. Sagbɔ yě ɖɔ ɖ'é mɛ. Oo, mi bo kú abɔ. Eyɔ, to mǐtɔn mɛ sín nǔ lɛ́ɛ ná sɔ́ dó ajo bɔ mi ɖo gbɛ kplékplé ANPTF Bénin ɔ́ mɛ, mi xo miɖée kplé bó ná sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn dó ajo, nɛ̌ nǔ mɔ̌kɔtɔn ján nyí gbɔn? Mi tínmɛ nǔ kpɛɖé nú mì dó gbɛ̌ta ɔ́ jí. É ná cɛ nú mi. Fɔ atɛ ɖaxó ɖé wɛ, bɔ mǐ zé ɖó te ɖo sunzán élɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́, wǒsun ɔ́ mɛ, bɔ é ná bɛ́ sín azǎn 20gɔ́ ɔ́ káká zé yi azǎn 24gɔ́ ɔ́, sun e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn. Mǐ mɔ ɖɔ ɖɔ xwe hwenu wɛ mǐ ɖe, bɔ hwe élɔ́ lɛ́ɛ nu ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ bɛ́ nǔ gěgé, nǔ to ɖěvo mɛ tɔn lɛ́ɛ wá bɔ é nɔ sukpɔ́, bɔ è nɔ bɛ́ wá tomɛ fí. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ é ka bló gbɔn? Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ è bɛ̌ ɖ'é mɛ? Donc, mǐ gbéjé kpɔ́n káká ɔ́, é nyí nǔ bó nyɔ́ nú agbaza dín bɔ è nǎ zán ǎ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖésú ka ɖó nǔ to mǐtɔn mɛ tɔn. Ahan énɛ́ ɖě è nɔ zán ɖo xwe hwenu lɛ́ɛ din ɔ́, é ɖe, bɔ mǐ nɔ bló, bó nɔ bló cékécéké tɔn bɔ è nɔ zé nǔ ɖě d'é mɛ ǎ. Awu élɔ́ lɛ́ɛ wɛ a? Mǐdɛɛ lɛ́ɛ avɔ mǐ nɔ bló, mǐ nɔ bló nǔɖuɖu ɖěvo tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó nǔ gěgé kpó, ɖo to mɛ fí, bó ka ná jó dó, bó ná ɖo to ɖěvo mɛ ɖu wɛ sɔ mɔ̌? Mǐ wá ɖɔ éeǒ, mǐ wá jínjɔ́n ayǐ bó sɛ ta kplé, bó ɖɔ mǐ ná sɔ́ fɔatɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ, mǐ ná nɔ bló xwe ɖokpó ɖokpó tɛgbɛ, bó ná tínmɛ nǔ toví lɛ́ɛ, tínmɛ nǔ toví lɛ́ɛ, bɔ è nǎ mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ nǔ ɖě mǐ nɔ bló lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí bó nyɔ́ bɔ mǐ ná nɔ zán, bɔ é wɛ è nǎ zán hú gǎn ɖo xwe e hwenu wɛ mǐ ɖe din ɔ́. Ényí è nǎ zán hú gǎn, xwe hwenu mɔ̌ mǐ ɖe, mɛ ɖaxó ko ja. Nǎ mì xó mɔ ɖɔ nɛ́, nǎ mì lɛ to ɖo ná ti ɖɔ ná ti ɖɔ nya gbɔn tawun. Mǐ ó to nǔwiwa lɛ́ɛ, bɔ cóbɔ fɔwátɛn ɔ́ ná bɛ́ ɔ́, mǐ ó ylɔ́ gǎn hwɛntɔ́ ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ, bó ko ylɔ́ propriétaire restaurant mǐtɔn lɛ́ɛ, hôtel, supermarché ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, ahannutɛn lɛ́ɛ bǐ sín totaligbé káká yi tofɔligbé, bó kplé yě bó ɖɔ nú yě ní wá nǔwiwa énɛ́ tɛnmɛ. Bɔ conférence ɖokpó, cóbɔ mǐ ná sɔ́ nǔwiwa yi te ɔ́, mǐ organiser conférence de lancement ɖokpó. Donc conférence énɛ́ hwenu ɔ́, gǎn hwɛntɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě ɖo domaine agriculture tɔn lɛ́ɛ mɛ, ɖě ko ɖo nǔ ɖě axɔ́sú zé ɖó te bó ná dó gɔ́ alɔ nú éwatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ sín nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ nyi gbehwan sɛ́ dó toví tosi lɛ́ɛ kpó gǎn ɖokpó ɖokpó nɛ́ lɛ́ɛ kpó, bó ná xlɛ́ yě ɖɔ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ, Béninois lɛ́ɛ ɖo nǔ lě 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 wa wɛ, bɔ mɛɖé ɖo nǔ ɖě ɖa wɛ, ahan ɖě ɖa wɛ, avɔ, kanvɔ lɛ́ɛ ɖě bló wɛ, mɛɖé ɖo hweví nyi wɛ, mɛɖé ɖo ananas sín gle lɛ wɛ. Donc nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, to mǐtɔn mɛ tɔn wɛ. Bónú mi ná dó jɛ zǐnzán jí ɔ́, élɔ́, occasion élɔ́ wɛ mi ná dó zé ɖó te bó ná fɔ tɛ́ bó ná xlɛ́ mi. Donc mɛ ɖokpó ɖokpó ná jɛ afɔ zé ɖ'ayǐ jí bó ná jɛ nǔ mǐtɔn to mǐtɔn mɛ sín lɛ́ɛ zán jí. Donc conférence e mi ná bló ouverture ná ɔ́ sín objectif ɔ́ nɛ́. Hwetɛ́nu wɛ énɛ́ ɔ́ ka ɖe? Déjà date 20 ɔ́, ɖě mi ná lancer nǔwiwa ɔ́, ɖě mi ná jɛ agban tɛ́ jí ɔ́, cóbɔ mi ná dó jɛ agban tɛ́, cóbɔ ná sɛ́n ruban ɖě ná bló ouverture officielle ɔ́, mi ná bló conférence ɔ́ hwɛ̌ kpó gǎn lɛ́ɛ kpó. Donc gǎn énɛ́ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖě wá ɔ́, ná yi sɛ́n ruban xá mi bó ná dó lancer nǔwiwa, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná wó gbɔn nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ jí bó ná wó kpɔ́n nǔ e, bó ná wó jɛ numéro lɛ́ɛ yí jí, bó ná wó jɛ lɛ́ xɔ jí abǐ agban lɛ́ɛ zɔn jí, xwe wá. Donc mɛ e ɖó ahannutɛn énɛ́ lɛ́ɛ, par exemple, xwe sín temps mɛ wɛ, ná wó jɛ commande ɖé passer ɖo mɛ élɔ́ lě sí, a sɛ́ dó mì, bónú client ce lɛ́ɛ wá bó já ɖu nǔ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ gosín togúdo bó já ɖu gbɛ ɖo fí xwe hwenu ɔ́, mɛ lě lě nɔ wa lě, mɛ e já supermarché ce bó ná xɔ nǔ lɛ́ɛ, è nǎ jɛ xɔ sí ɖo mi jí sí azɔn ɖokpó. Donc événement mɔ̌ jɛ́n mǐ ná démarrer gbɔn nɛ́. Fɔwátɛn ɔ́ ná yi. Fɔwátɛn ɔ́ ná yi ɔ́, Ajimɔ, ée ɖɔ hweví xó jɛ ɔ́, ó jɛ jí nú we. A nɔ zɔ ɖo ayé nɔ nɔ zunta lo nɔ yi gǎ. A ɖǒ ná nyí mɛɖé bó ná ko yí tɛnmɛ ɖ'ayǐ. Tɛnmɛ ɔ́ ɖo mɔ̌ kpo mɛ e hɛn ná yí wɛ a? Nɛ̌ ní ó ján yí gbɛn abǐ nyɛ fi din xó wɛ mǐ ɖɔ nɔ ɖɔ mǐ a sɔ́ xó ɖɔ nú wá sɔ yi fínɛ́. Xó ma bɛ fɔ atɛ wa. Adava lɔ ɖɔ xó lɔ bɛ. Bó ná dó yí tɛnmɛ ɔ́, é vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ. Numéro ɖe, bɔ mǐ ó zé numéro ɔ́ ɖó to jí. Bɔ mɛ e ɖo nǔwiwa ba ná participer wɛ lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ numéro ɔ́. Mi ɖɔ numéro lɔ ale kpo ná yi ɖó yi ɖó kpin. Ja ma ɖɔ azɔn ɖokpó. 54 54 69 69 89 00. Ma lɛ́ vɔ́ ɖɔ a? 54 54 61, normalement 61 ma se bo mɛ. 89 00. 54 61 89 00. Mɛ e ná ylɔ́ lɛ́ɛ, è ylɔ́ WhatsApp, appel direct, message lɛ́ɛ bǐ ɔ́, gbɛtɔ́ ko ɖo fínɛ́ bó ko nɔ yí appel lɛ́ɛ bǐ nɔ wán xa yě. Donc ná kan nǔ byɔ́ mɛ ɖaxó Florentin, ná wá mǐdɛɛ gɔ́n, ná kanbyɔ́ mi ɖɔ lé, tɛ́ ka nyí nǔnyáwlí gbɛ̌ta ANPTF Bénin tɔn? Eyɔn, nǔnyáwlí gbɛ̌ta ANPTF Bénin tɔn wɛ nyí ɖɔ ɖɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e mǐ nɔ bló lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná sɔ́ dó ajo, lobo ná ná susu, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná tunwun ɖɔ lé nǔ ɖě nyí nǔ bɔ tomɛ tɔn mɛ tɔn é ɔ́, made in Benin ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí nǔ bɔ mǐ ɖó ná nɔ zán ɖo to mǐtɔn mɛ. Donc é ná zɔ́n bɔ mɛ e ko ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wa wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná mɔ hlɔ̌nhlɔ́n bó zín dó nukɔn. É ná dó wusɛ́n lanmɛ nú yě, yě ná gbɛ kan dó azɔ̌ wú. Ɖó a ɖo nǔ ɖa wɛ bó ɖo nǔ ɔ́ ɖagbe bló wɛ bɔ é nyí to towe mɛ tɔn. Toví alǒ nɔví towe lɛ́ɛ, tɔ́ towe lɛ́ɛ, nɔ towe lɛ́ɛ ka ɖo fínɛ́, bɔ to ɖěvo mɛ tɔn jɛ́n yě nɔ yi xɔ bó nɔ zé wá ɔ́, é dó wusɛ́n lanmɛ nú mɛ ǎ. Lele tɛ́ ka nyí toví lɛ́ɛ tɔn ɖo nǔ énɛ́ mɛ? Linlin toví lɛ́ɛ tɔn ɔ́. Ali ɖé tɛ́ ná mɔ ɖuɖé mɛ yi ni? É nyɔ́. Un yé wá nú kɛ domɛ ɔ́, ná étɛ́ ná hɛn? Un dó mɔ ɖɔ mlɔ yě o, é jɛ hwelébónú ɔ́, mí gɔ dó wezun. É ná cɛ nú mi. Toví lɛ́ɛ ɖó le gěgé. Ɖó mǐ tínmɛ zaanɖé din ɖɔ có nǔwiwa ɔ́ ná bɛ́ ɔ́, mǐ ná bɛ́ kpódó sensibilisation ɖé kpó, nǔtínmɛ nú mɛ kpó. Mǐ ná tínmɛ nǔ nú toví lɛ́ɛ, bɔ yě ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ wú. Le ɖaxó ɖokpó nɛ́. Le ɖěvo wɛ nyí ɖɔ ɖɔ yě wá mǐ nú fɔ atɛ ɔ́ bɛ́ ɔ́, bɔ è bɛ́ nǔ lɛ́ɛ dó ajo ɔ́, bó ná sa ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná xɔ nǔ lɛ́ɛ. Nǔ gěgé tíin bɔ è ɖo bǐbló wɛ ɖo Benɛ́ɛ fí, bɔ é nyí Benɛ́ɛ fí sín nǔ, bɔ yě wó tunwun ǎ. Le yětɔn wɛ nyí ɖɔ ɖɔ yě ná tunwun nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, bó hɛn ɔ́, yě ná xɔ, bó ná ɖu, bɔ é ná wa azɔ̌ nú agbaza yětɔn. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Énɛ́ donc, nǔ ɖé lɛ́ɛ wɛ ka lɛ́ nyí bó lɛ́ nyí nǔ kpikpɔ, bɔ è bɛ́ jɛ dó bló ná ǎ, kpó mɔ̌mɔ̌ kpó. Yě xɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú agbaza yětɔn. Ngɔ bɛ yi, é bɛ yi nǔ kpikpɔ, ngɔ bɛ yi nǔ ganjí, nǔ téńgbéjúmɔ. To mǐtɔn mɛ gǎn gazan, un dó jɛgbɛ ye gagbe. Ɖo nyɛ mɛ dédé ɔ́, mɛ bó ní bɛ yi, mɛ lɛ mɛ gǎn wa tlɔ mɛ nú tɔn ɔlɔ kpa, gbɛtɔ́ ná kɔ lɛ, un fa tɛnɛ bɛ yi. Yɛ mi ka ɖo nǔ wa ní gbɛ ná bɛ yi. Yawo ya jaja. É ná cɛ nú mi. Mǐ da mɛ lɛ́ɛ bǐ kpaa ɖo to ɔ́ mɛ. Mǐ da togán lɛ́ɛ, mǐ da glesi lɛ́ɛ, mǐ da axɔ́zɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, mǐ da alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Ajɔ̌tɔ́ gannɔkɛn kloklonánɔ wɛ a, mɛ e nɔ bɛ́ kwɛ́ dó, opérateur économique lɛ́ɛ kpódó yě mɛ bǐ kpó wɛ mǐ da. Lobo nú yě ní wá. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ko ɖɔ xó, lobo ylɔ́ gbɛtɔ́ sín awa lɛ́ɛ bǐ jí ɖo to ɔ́ mɛ, ɖó nǔ e mǐ ɖo bǐbló wɛ é ɔ́, plan national wɛ, bɔ yě ná wá. Yě mɛ e ɖó opportunité bó nɔ zé nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó nukɔn, alǒ titewungbe ahan, alǒ nǔ e mǐ ɖó ada ná lɛ́ɛ ɔ́ ɖó nukɔn nú toví lɛ́ɛ hú gǎn ɔ́, promoteur de bar lɛ́ɛ, restaurant lɛ́ɛ, hôtel lɛ́ɛ, supermarché, yě ná wá kpódó mɛ lɛ́ɛ bǐ kpó bó ná xɔ. Bɔ mɛ mlá mɛ fɔ atɛ lɛ ɖe ɔ́, eyin lɔ bɛ yi nu tɔtɔ, toví to mɛ tu tɔtɔ, ɖo hɛn lɔ se awu tɔn lɔ bɛ lɛ wa da jo ya. Mi mɔ ɖe ka ya. Ganjí, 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 ganjí. Azǎn nabí ɖe ɔ́, azǎn nabí ɖe ɔ́, mǐ wá bó ko ɖɔ xó xá fofó mǐtɔn ɖokpó ɖo radio. Bɔ é ko ɖɔ que mì tɔtɔ, bɔ mì jǎwe ɔ́, nɛ̌ mì ná bló gbɔn? Ɖó mɛ nɛ́ wɛ ylɔ́ mɛɖaxó Adonayi Couture. Wɛ tin ayi. Ganjí. Mɛ wɔ bɛ nu tɔtɔ ɖaxó ɖaxó kɛlɛ tin ayi. Mǐ ó zé tɛnmɛ ɖ'ayǐ, bɔ stand ɔ́ ko ɖó tɛnmɛ 3 mètres carrés. Donc nú a wá. É ɖó gblo atɔn zɛn, aga zɛn. Ɖó atɔn jí. Donc tɛnmɛ ɖe bɔ a wá, távo towe ná nɔ ayǐ, chaise towe lɛ́ɛ bǐ ná nɔ ayǐ. Bɔ nǔtɔtɔ́ par exemple, é ná zé mannequin tɔn abǐ awu ɖé wú tɔ lɛ́ɛ, bó ná zé fauteuil ɖó gǔdo tɔn ɖé, bó ná zé mannequin ɖó nukɔn, bɔ bó ná dó awu ná, bó ná sɔ́ ɖ'ayǐ kpó avɔ tɔn lɛ́ɛ kpó ɖ'ayǐ. Client wá ɔ́, ɖě client ɔ́ mɔ nǔ ɖě é wó tɔ lɛ́ɛ ɔ́, é ná wó yí mesure yětɔn lɛ́ɛ bɔ é ná wó ɖɔ xó. Azɔn ɖokpó ɔ́ hɛn nǔ ɖé ɖo fínɛ́, é ná wó sa nú mɛ azɔn ɖokpó. Abǐ éyɛ́ kpó mɛ kpó ná wó ɖɔ ɖ'ayǐ, bɔ è nǎ ylɔ́ yěɖée, bɔ é ná tɔ́ bó sɛ́ dó mɛ ɔ́. Mɛ e ko ɖó agban tɛnmɛ tɛnmɛ, ananas sín gbo ɖaxó ɖaxó wɛ a, é hɛn ná gɔn bǐ ma bɛ́ wá bɔ é ná hɛn ɖě bó ná sɔ́ wá. Ɖě ɖě sɔ́ wá énɛ́ ɔ́ hɛn ná sa fínɛ́ azɔn ɖokpó. Mɛ e já sɔ́ gěgé ɔ́, é ko ná wó ɖɔ. Ée nɛ́ bɔ é ná wá yi xwé ló ɔ́, è nǎ ylɔ́ yěɖée. Mɛ nɔ bló jus ananas, jus énɛ́. Ée nɛ́. Nabí è ka sú bó yi tɛnmɛ ɔ́? Tɛnmɛ ɔ́, é vɛ́ axi ɖěbǔ ǎ. Ɖó tɛnmɛ ɖé axɔ́sú ó zé nú mǐ kpódó alɔgɔ́ ɖě ó ɖó nǔ ɔ́ wú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo hwezun lɛ́ɛ jí káká bó tɛ́nkpɔ́n bó ɖiɖi wá do. Bɔ 50 000 ɔ́, a zé 50 000 wá ɔ́, a nǎ xɔ tɛn towe mɛ ɖ'ayǐ. Bɔ a xɔ tɛn towe mɛ ɔ́, alɔgɔ́ ɖě, bon, nǔ e mǐ ó zé lɛ́lɛ̌ dó lɛ́ɛ, communication ɖě bló ɖe lɛ́ɛ, è nǎ sɔ́ agban towe ɖó to jí, mɛ e ná gosín togúdo bó wá lɛ́ɛ bǐ, bɔ è nǎ sɔ́, mǐ ná fɔ atɛ ɔ́ ná yi. Kpódó ajɔ̌jlánú mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwí kpó wɛ ɖo tɛn 50 towe ɔ́ mɛ. Abǐ? Ganjí, ganjí. Yɛ mi nɔ dó ná bɛ tawun, mi jlɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ. Fítɛ́ ɖo yɛ? Fítɛ́ nú mi ɖo asi ganjí ná mɛ tawun? Bónú mɛ lɛ́ɛ ní ma bú. Ganjí. Stade mǐtɔn ɖě ɖo Kúhunú ɔ́, stade Mathieu Kérékou ɖě ɖo Kúhunú fínɛ́ ɔ́, nú mi gosín Kúhunú tɔn, fínɛ́ wɛ, fínɛ́ gblóló ɔ́ jɛ agbangba, fínɛ́ wɛ mǐ ɖo programmation bló ɖó bó ná 80. Ɖo agbangba ɔ́ ɖo fínɛ́. Gbangba fínɛ́. Èyí fí e ɖo xɔ ayǐmlɔ́tɛn ɖésú ɖésú. Ee, ayǐmlɔ́tɛn ɔ́, gazon jí wɛ. Káká jɛ din ɔ́, axɔ́sú ko ɖo, police républicaine ko ɖo fí lɛ́ɛ aménagé bɔ è ɖɔ mɛ ní ma sɔ́ ɖi sa gbɔn fínɛ́, mɛ ní ma sɔ́ garer kɛkɛ́, moto kpo ɖo fínɛ́ ó. Donc planification yětɔn lɛ́ɛ jɛ́n suivre mǐ ɖe bónú ɖɔ lɛ́ɛ ní yi ganjí. Covid-19 sín protection kpó nǔ lɛ́ɛ kpó. Donc mǐ kpo ɖo gbe yětɔn xo wɛ bónú ɖě è nǎ bló gbɔn xá mǐ bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná yi linsin linsin ɔ́, mǐ kpo ɖo tagba tɔn jɛ wɛ. Mi ka se nǔ ɖe jlǎ ɖe ɔ́, é nú ná bɛ yɛ. Mɛ lɛ́ɛ ná wá xɔ nú kpowun lɛ́ kɔ ɖe a? Gbé vivi ɖe ma ɖó bɔ bí ɖó ná dó ná mɛ ná yi. Mi da hǎn sinɔ lɛ́ɛ ɖó yi kɔ ɖe. Mi ka mi ɖɔ ami mo président. Eyɔ, é ná cɛ nú mi. Mi sɔ́ nǔ nǔwiwa ɔ́ tawun. Donc hansinɔ lɛ́ɛ ɖe, bó ná wá bó ná ɖo víví dó lanmɛ nú mɛ lɛ́ɛ wɛ. Bɔ è nǎ ɖo nǔ xɔ wɛ, è nǎ ɖo nǔ sa wɛ. È nǎ lɛ́ ɖo enɛ. É ná cɛ nú mi, hansinɔ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ fata. Bɔ hansinɔ ɖě to mǐtɔn mɛ sín mɛ lɛ́ɛ ko. Ganjí ɖó to mǐtɔn mɛ ní consommer local bǐ ɖɔ. Enɛ, é nyí mɛ nɔ xo musique lɛ́ɛ é wɛ a? Mɛ nɔ xo to mǐtɔn mɛ sín nǔ lɛ́ɛ ɔ́. Ahan, ɖó to mǐtɔn mɛ ná guitare ɖé mɛ a? Mɛ nɔ guitare ɖé mɛ a? Guitare ɖé mɛ a? Ya xo. Ɖé wɛ. Ɔkɔ na. Xo ya lɔ xo. Ya xo akɔn hu. Hǔn mǐ lɛ́ bló jeu ɖěvo lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Ayihún dídá tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ ɖo bǐbló wɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ hɛn ɔ́, yě ná ɖu ajɔ, bó ná ɖo nǔ lɛ́ɛ yí wɛ azɔn ɖokpó, bɔ é ná zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ná wá sukpɔ́, bɔ nǔ ɔ́ ná ɖó visibilité, bɔ mɛ e xɔ tɛnmɛ bó wá fínɛ́ é ɔ́, nǔ e sín tɛnmɛ wɛ é xɔ é ɔ́, é ná mɔ hú gǎn mɔ̌. Eye nɛ. Ó, adin wɛ. A kanbyɔ́ yɛ ɖɔ mi ka ɖɔ bɔ è nǎ ɖa jongoli ɖo fínɛ́ a? Jongoli. Ɛ ɖo toví toví mi ɖɔ. Mɛ ma ma ɖa jongoli yɛ wa yi wa kpɔ́n jongoli. Mama mǐtɔn gbɔ̌lánsatɔ́ lɛ́ɛ, jongoliɖatɔ́ lɛ́ɛ, abɔbɔ, aglǔzalan, mɛ lɛ́ɛ bǐ da mǐ ɖe, mɛ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ tɛnmɛ ko ɖe bɔ mǐ ko zé ɖ'ayǐ, mɛ e ná ɖa nǔ ɖo fínɛ́ azɔn ɖokpó wɛ a? Nǔɖuɖu tɔn lɛ́ɛ nɛ̌ ná fítɛ́ ná nɔ bo ɖa? Mɛ e ná zé congélateur wá bɔ ahan ná fá bɔ é ná nu azɔn ɖokpó lɛ́ɛ wɛ a? Mǐ ko ɖo nǔ lɛ́ɛ, mǐ ɖo nǔ sɔ́ wɛ tawun. É ka jɛ din ɔ́, en tout cas. Yɔ fɔ azan lɔ filɛ mɛ lɛ. O numéro mitɔn, ma mi do ta la mi do gamɛ jí mi lɛ. É ná cɛ nú mi. Mi nǔwiwa ɔ́ ná bɛ́ ɖo azǎn 20 wǒsun e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn, 20 décembre, bó ná fó ɖo 24 décembre. É bló azǎn atɔ́ɔ́n. O nata sín azǎn ná fó. Wọ́n á xwlé axi ɖo fínɛ́ hǔn, á ɖu nata. Ganjí. Kpódó o taɖéglá kpó. Ganjí, ganjí, ganjí. Donc, é bló azǎn atɔ́ɔ́n wɛ mǐ zé ɖó te. Mǐ ka ɖo xó ɖɔ kpódó togán mǐtɔn lɛ́ɛ kpó wɛ, bɔ ɖě lin gbɔn wɛ mǐ ɖe ɔ́, bónú ɖó nǔ víví dín ɔ́, kpɛ kpɛ wɛ è nɔ ɖu. Ee nɛ, é ɖo mɔ̌ có ɔ́, yě ɖɔ ɖɔ lé mǐ bɛ́ ɔ́, mǐ ɖo négociation lɛ́ɛ bló wɛ bɔ mǐ bɛ́ ɔ́, mǐ ná dɔn káká zé yi jɛ xwe ɔ́ sín fífónu ɖo dɔ̌n. É bló 31 décembre. É jló Mawu. É jló Mawu. Ɖó mi bló fí ɔ́, mi ná yi totaligbé dɔ̌n. Mi fí lɛ́ɛ nɔ jɛ mi. Eo, fí lɛ́ɛ nɔ jɛ mi. Fí lɛ́ɛ nɔ jɛ mi. Mǐ da mɛ lɛ́ɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ná wá sín awa lɛ́ɛ bǐ jí ɖo to ɔ́ mɛ. É kpɛ mɛ tɔn nɔ nɛ ya, a ya wa yi wa kpɔ́n. Ntɛ ba yi nɛ ya. É kpɛ gbala kpɔ́n nɛ ya. Loko sa nɛ ya. Xɔ kpɔ́n nɛ ya. Nya cɛ na mi. Ho, gbɔn kpé alokan mitɔn kpódó. Numéro mitɔn. Numéro tɛ na yɔ. 54 61 89 00. 54 61 89 00. Donc alokan nɛ́ ɖo te bɔ. Alokan ɖokpó nɛ́ ɔ́ wɛ è nǎ ylɔ́. Alokan we wɛ. Gbɛví, é ná cɛ nɛ. Gamɛ zɔn mi wá. Gamɛ zɔn wá mǐ ɖe fí nǔgbó wá cí mɔ kú ɖe nǔgbó. Bónú é jɛ azǎn gbe ɔ́, nukpó ɖokpó mǐ ɖo mǐ xɔ akɔ́nmɔ tɔn. É jló Mawu. Mɛkpɔ́ntɔ́, é ná cɛ ná lé kpo lé kpo mitɔn ganjí. O foire du consommé local. To mǐtɔn mɛ sín lɛ. Jǒnɔ tó mi mɔ lɔ nya gbɔn. Eyin nɛ ye tínmɛ gbangban ɖe bɔ ganmɔ ní ɖo tito lɔ nukpa ɔ́, é lɔsú é wa hwenu mɛ ɖaxó Avɔsɛ Florentin. É kɛ nukpa dé go ɖɔ gbangban wɛ kpódó numɔxó ɖɔ ná mɛ xó ɖɔ atomɛtɔ́ ná nu wɛ kɛ tɔn ɔ́. Ye wa mɛ ɖaxó Koja, ye kɛ nukpa dé go. Un ɖɔ dé tite gbèsè mɔ jɛ ɖo é mɔ xó ɖɔ go wa. É ná cɛ ná lé gbogbo tɔn azɔn lɔ gbe ɔ́, mi ya wú do nya yɛ, un ɖe wa tɔn ɖe wa tɔn ya. Mi a se nu wa nu wa mi a tɛ. Ye un gi mi, ye un mɔ mi. Ye wa fínɛ́ gbɛngbɛn ye ná mɔ mi lɔ. Mi ná mɔ mi. Mi ná mɔ mi, mi ná mɔ mi lɔ ɖo fínɛ́. Ná do jɛ gbɛ jɛ gangbe. Egbe tɔn ma nɔ gani ɖo. Tó ke sisi akpa wa. Mi ná adimɔ tínmɛ nú ye mɛ. Ye gi. Ye ná mɔ mi mɛ. Ye gi, ye gi. Mi ná mɔ mi lɔ, mi ná mɔ ko ganji. Sɛni mɔ e jɛ ɖo. Oh, mi ná nya nu ye ɖěvo di. En bonne et due forme. Mi do yi maître. Abǐ mɛ ná mi, mɛ bɛ mɛ ɖe gigi ɖo, gǎngǎ gi ɖe ɖo. Étɛ́ ylɔ́ mɛ ɖe gi ɔ́, nǔ ɖagbo tɛ́ nyí ɖ'é mɛ, é ná tínmɛ ná mi sɛ́n mɔ, é jɛ gɛ ɖo. Gbɛtɔ́ nǔví ɖo ɛgbɛ ɖé mɔ ayǐ ɔ́, ɛgbɛtɔ́ ná nkɔ un ɖ'ayǐ, a ka gi ɖe ya? A ɖó ná gi ɖe gbangban o. Ényí a gi ɖe ɔ́, yi mɔ anya ɔ́, a gi nú mɔ anya lé ɔ́, a mɔ do ná sɛ́n ɖé mɔ é jɛ gɛ ɖo. Nɛ̌ ka gi mɛ ɖe gbɔn? Égé ɔ́, gbigbɔmɛ zɔ̌nwatɔ́, Maître Abimael, ɖé mɔ mɛ mi nɔ wá bɔ mɛ kú wo ɖi jan bɔ ɖé de nya gbɔ ɖó kúnnu ɖe. Gbangban gbigbidi bɔ mi ɖó mi mɔ ganjí mi ɖó ɖiɖɔ ami. É ná jɛ ami mɛ mɔ ní wa ɖó ɖiɖɔ ami ɖɔ mi ɖɔ ɖagbɔ ɖó nyɛ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ná kpɔ́n mi. Mɛ mɔ gɔ amɔ ɖagbɔ gbɔn gɔ cíji lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ná gɔ kpɔ́n mi sɛ́n mɔ é jɛ gɛ ɖo. É ka yé wa yi nú nyɛ ɖěvo nɛ́. Ko nɛ́ tó atɔ ami gabi ná. A gi ɖe. Oo, a jí mɔ kú ɖe nú kpo. Tunwun hwiɖée, bó tunwun lě a ná zán gbɛ towe gbɔn é. Tunwun hwiɖée, ganjí, bó tunwun lě a ná zán, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ a tunwun lě a ná zán gbɛ towe ganjí gbɔn é. Gi ɖe. A tunwun hwiɖée mɛ. Tunwun hwiɖée a se a? Lɔ gi lɔ ɖe. Tunwun hwiɖée. Oo, Braxo Abimael mi kɔ abɔ. Dǒ nú monsieur Gbɛví. Un dó gbe nú mɛmɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé. Un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖo gbɛgbónu élɔ́. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ maître spirituel Abimael. Bɔ lɛ́ nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e ná ɖe wlɛn xá mɛ bɔ é ná ya nyí mɛɖé ɖo gbɛgbónu fí élɔ́ é. Ganjí. Gbɛtɔ́ e mǐ nyí bó ɖo gbɛ élɔ́ mɛ bó ɖo gbɛgbónu fí é. Gbɛtɔ́ bǐ si ɖó akwɛ́ ǎ, gbɛtɔ́ bǐ si ka ɖó nukɔn yi ǎ. Gbɛtɔ́ bǐ si ka lɛ́ mɔ jǐ bó lɛ́ dɔ́ ǎ. Ɖó gbɛ e mɛ mǐ ɖe é, é kún kplá nǔ ɖo yɛsín mɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ é kún kplá ɖo gbɛgbónu élɔ́. Hwɛ ka nyí gbɛtɔ́ bó tlɔ mì ná nɔ gbɛ élɔ́ mɛ bó ná ná sínsɛ́n ɖokpó bɔ gbɛ mɛ fí ná fá nú mì, bɔ nukɔn yi ná tín nú mì ɖo nǔ e wa mì ɖe mɛ é, a ɖǒ ná tunwun nǔ a nyí bó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́. A ɖǒ ná tunwun afɔ a nǎ ɖe bó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́. Nǔ e mɔ ɖo gbɛ mɛ bǐ è nɔ ɖu ǎ, nǔ e ka mɔ gbɛ mɛ bǐ è nɔ dó ǎ. Ɖó mɛɖé tuntun ɔ́, a ɖǒ ná tunwun nǔ e jínjɔ́n a jínjɔ́n bó ɖo gbɛ mɛ fí é. Awu élɔ́ a ma ná dó a ɖǒ ná tunwun. Lǐ towe fí a nɔ dɔ é, ta towe mɛ ná kpan ta aɖisí a, mɛ ná kpan ta amyɔ a ɖǒ ná tunwun. Mɛɖé tuntun nɔ bɛ́ sín fínɛ́ wɛ. Ɖó é ɖe gbɛtɔ́ ɖo gbɛgbónu fí, bɔ azě ná ɖo ya dó n'i a, bǒ ná ɖo ya dó n'i a, nǔ ɖěbǔ ná ya dó n'i a, mɛ fí e nɔ sɔ́ ta ɖó bó mlɔ́ ayǐ ɔ́, é zɔ́n bɔ é ná ɖó akwɛ́ gbɔn gbeɖé ǎ. Fí e nɔ dɔ́ yǎyá lě, fí e nɔ sɔ́ ta ɖó mlɔ́ é, é ná sɔ́ bɔ é ná nɔ wǎ bó ná sɔ́ xwe susu dó wa nǔ ná. É ka ná xa akwɛ́ kpɔ́n gbeɖé có kú ǎ. Étɛ́ ka ɖíe? A ɖǒ ná tunwun hwiɖée ɖo gbɛgbónu fí, bó ná tunwun é ka nyɔ́ bɔ gbɛtɔ́ nyí ɖo gbɛgbónu fí ɔ́, un hɛn ná nɔ kpé xá nyɔ̌nu ɖo hwevɔ́ mɛ cíɖíɖí a? Zǎn mɛ nyɛ hɛn un ka ná nɔ bló a? Éeǒ, zǎnzǎn mɛ un hɛn ná nɔ bló ná nɔ dɔn ɖagbe nú mì a? Gbɛví a ɖe wɔ ɖɔ lě. Nyɔ̌nu e nyí vɔvɔ cɛ́cɛ́cɛ́ un kpókpó hɛn ná nɔ kpɔ́ bó ná nyɔ́ a? Nǔ e nyí ba ná tunwun. Nǔɖuɖu élɔ́ ma ná ɖu ǎ, nǔ élɔ́ ma ná nɔ toucher ǎ, nǔ e nyí ba ɖǒ ná tunwun. Hwɛɖée tuntun wɛ bɛ́ sín fínɛ́ hwɛ̌, ɖokpó nɛ́ hwɛ̌. Hwenu a tunwun énɛ́ lɛ́ɛ é, yɛ gěgé ɖe bɔ a nǎ sú ali dó yɛ énɛ́ lɛ́ɛ tant que mɛɖé ma wa nǔ ɖěbǔ nú we, c'est-à-dire mɛɖé bló rituel spirituel tɔn ɖě nú we ǎ. Mɛɖé tuntun nɔ zɔ́n bɔ azě sɔ́ nɔ kpé mɛ wú ǎ, bǒ sɔ́ nɔ kpé mɛ wú ǎ, nǔɖé ɖo yɛsín bó sɔ́ nɔ dó ya nú mɛ ɖo gbɛgbónu élɔ́ ǎ, ɖokpó nɛ́ hwɛ̌. Wegɔ́ ɔ́ wa ka nyí gbɛtɔ́ mɔ ɖɔ mɛ so nɔ so towe ɖě lɛ́ɛ nǔ wa bɔ é nɔ jló hwɛ ɖésú ǎ ba ɖɔ mì ná ɖó akwɛ́ kpɛɖé, mì ná vo ɖo gbɛ mɛ fí. Azě sá ma ná hu mì, bǒ sá ná hu mì ǎ, a nǎ cí te ɖó hwɛɖée wú. È nɔ ɖe ɖɛ mɛɖé ɖo gbɛgbónu fí élɔ́. È nǎ bló rituel spirituel tɔn ɖe nú we, bó ná sɔ́ we dó ninɔmɛ ɖé, acɛ ɖé jí. Hwɛ ní yí nǔ nɔ nyɔ́ nú we lo. Ayiwa, azɔ̌xwé towe ná jínjɔ́n ayǐ. Asú wɛ a yi da ɔ́, a nǎ nɔ asú ɔ́ xwé sín zǎnzǎn bó jɛ gbada. Mɛ gbɛgbónu élɔ́ mǐ ɖe fí é, monsieur Gbɛví, mɛmɛkpɔ́ntɔ́ mǐ lɛ́ɛ tlɔ́ tlɔ́. Gbɛtɔ́ gěgé ɖo gbɛgbónu fí ɔ́, wezun kínkán yětɔn ɔ́, é ní ɖɔ è nǐ wa nǔ dó éɖée wú kabǐ è nǐ yá tunwun nǔ e nyí ɖo gbɛ mɛ fí é wɛ ǎ. Aba ani wɛ kɔ ka wezun. Wezun kínkán mɛ gěgé tín bɔ amɔ̌ lɔ sinsɛnxwé dó sukpɔ́ ɖo to gěgé mɛ. Bazɛn Benɛ́ to ce lɔ din ɔ́, é hu é sá si xá. Ée o kpɛ mɛ ma wa ma tín. Bɔ gbɛtɔ́ susu énɛ́ lɛ́ɛ ka ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ yi ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, è nɔ ɖɔ nú yě ɖɔ hwɛ vɛ́ nɔ xwíí ɔ́, Jezu hɛn ná sɔ́ azɔ̌ nú we ɔ́ lo, hwetɛ́nu ná nyí ɖé dó? Hwɛ ɖo fínɛ́ xwíí ɔ́, a nǎ gló azě, ná gló bǒ ɔ́, bɔ é ɖo fínɛ́ bó gbɛ́ wěma ɖé déposer, gbɛ́ entreprise ɖé créer, bó ɖo fínɛ́ ɖɔ gan ná xo bɔ axɔ́sú hɛn ná ylɔ́ ná mɔ axɔ́sú zɔ́ lé lo. É ná ɖo ya jɛ káká ná gosín gbɛ mɛ fí. Nǔ ka lɛ́ ɖo gbɛtɔ́ gbo wɛ ɖo gbɛgbónu fí élɔ́, bɔ é dó ta ayǐhɔ́n mɛ jɛ alɔganví xɔ jí, vɔ̌sá jí, kokló hɛn wá jí, jɛ kplé vodún lɛ́ɛ jɛ kplé vodún. É ná lɛ́ se wǔvɛ́ ɖo gbɛ mɛ fí káká bó ná gosín gbɛ mɛ fí. Gbɛgbónu élɔ́ mǐ ɖe, gbɛɖótɔ́ ná acɛ ɖé nyɛ bó zé xúxlɔ́ ɖé gbɛzán ce jí. Bɔ a nyí gbɛtɔ́ lě bɔ gbɛ dán ɖo gbigbɔ bɔ un kpɔ́n we lě ɔ́, bó zé we dó ninɔmɛ ná sɔ́ we dó ɔ́, gbɛ mɛ fí nɔ fá nú mɛ, bɔ nukɔn yi nɔ tín mɛ ɖo gbɛgbónu fí élɔ́. Síbígbe élɔ́, mɛɖaxó Abimael, étɛ́ mi ka sɔ́ ɖó te? Mi mɔ ɖɔ hwenu mǐ ɖe din, mǐ ko ɖo hwenu vívɛ́ ɖé bɔ xwe ɔ́ ɖésú ko ɖo fífó wɛ. Décembre mɛ mǐ ɖe mǐ ɖe. Un zé nǔ ɖokpó ɖó te, bɔ é nyí hlɔ̌nhlɔ́n ɖé bɔ un sɔ́ ɖó te nú yě, bɔ un ko ɖɔ xó ɖ'é jí, bó wá yi gbe tɛ́ gbe ɖíe. Mɛ élɔ́ tɔn já gbɔn vo, ɖó acɛ ɖé ná sɔ́ nú mɛ ɔ́, bɔ è nɔ zán ɖokpó ɖo mois ɖokpó ɖokpó mɛ ká nú xwe ɖokpó tlɔlɔ. É sá ɖó ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́ se wǔvɛ́ ɖé có xwe ɖokpó ɔ́ fó ní lě tlɔlɔ ǎ. É sá ɖó é yi fí ɖé bó ɖɔ mi bló vision nú mì, o pasteur wá xo ɖɛ mì, o dǎ un jǎwe vɔ̌n ɖě tɛnmɛ. Xwe ɖokpó ɔ́ ɖó ná fá n'i tlɔlɔ, nǔɖé ka sɔ́ ná glɔ́n ali n'i ǎ. Ɖó hwenu nǔ énɛ́ jɛ tíntɔ́n, é ná restaurer gbɛzán tɔn, bɔ nǔ e nyí gɛdɛ ɖo gbɛzán tɔn mɛ é bǐ ná wá yi. Nǔ e nyí ɖo gbɛgbónu fí, un ka ná tínmɛ n'i, ɖe afɔ gbɔn lě, blǒ gbɔn lě, élɔ́ ma nɔ jɛ wútu towe, ma wa élɔ́, ma ɖu élɔ́, nɔ ɖɔ xó gbɔn lě ɖo gbɛtɔ́ mɛ. Afɔ e ná ɖe ɔ́, gbɛ bǐ fí ná fá n'i, ná tínmɛ nú mɛ ɔ́ lo, bɔ ná zé hlɔ̌nhlɔ́n dó así tɔn. Bɔ sunzán ɖokpó mɛ lě cɔ ɔ́, é ná nɔ zán ɖokpó. Sunzán ɖokpó mɛ é ná nɔ zán ɖokpó. Sunzán ɖokpó é ná zán ɖokpó. Ɖó sun ɖokpó tɔn lě nɔ hɛn dɔkun mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn wá wɛ. Ganjí. Bɔ a ka nyí gbɛtɔ́ bó wɔn zě dó acɛ ɖé jí, zě ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé jí ɔ́, ényí ɖɔ ajɔ̌gban kɔn ɖé a ɖe, é wɛ azɔ̌xwé ɖé a hun bo ɖ'é mɛ ɔ́, kabǐ affaire ɖé a nɔ to ɔ́, bǐ ná nɔ fá bó ná nɔ jínjɔ́n ayǐ. Ɖó gbɛtɔ́ tɛ ɖo nyɛ ɖɔ dó wútu towe ɔ́, étoile hwɛ tɔn ná lɛ́ ɖi ɖɛ̌. Bɔ a fɔ́n gbɔn mɛ ɖěvo jí bó ná nɔ yi nukɔn. A ɖó ɖó nǔ e ɖɔ dó wútu towe ɖé wú. Gbɛ mɛ fí e mǐ ɖe é, azɔ̌ nɔ dó dɔkun nú mɛ sín. Ganjí. Bɔ mɛ e ka lɛ́ nyí mɛ ma sí bó nɔ sí gbɛtɔ́ ǎ lɛ́ gbɔn éyɛ́ jí bó lɛ́ jɛ dɔkun. Ɖó acɛ ɖíe gbɛtɔ́ ɖě ɔ́ hɛn bó ɖo yiyi wɛ. Hwenu e hwɛ sɔ́ nu bó jɛ xó towe ɖɔ jí ɔ́, étoile towe nyí tɛ́nwe ɖo títá ɔ́, tɛ́nwe hwɛ tɔn ka ná lɛ́ jí mɛ ɖě ɔ́ tɔn jí. É wɛ zɔ́n gbɛtɔ́ we mɛ nɔ ɖɔ xó bǐ ɖó bǐ wú ǎ. Gbɛgbónu lɔ mǐ ɖe ɖo Benɛ́ to élɔ́ mɛ ɖo wɛ̌kɛ́zo ɔ́ bǐ jí ɔ́, mɛ e nyí gbigbɔ mɛ sín azɔ̌watɔ́, bɔ Mawu gbɛɖótɔ́ wɛ zé e, bɔ é nɔ mɔ nǔ bó nɔ ɖe gbe bó nɔ nya gbigbɔ Mawu e sín gbɛtɔ́ jí ɔ́, nyɛ wɛ nyí Abimɛli. É ɖe we ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ ǎ. É o mɛ kpé mɛ azɔ̌ wɛ è kplɔ́n ǎ. Azɔ̌ wɛ è kplɔ́n. É ma kpé ɔ́ we ɖo Benɛ́ to lɔ mɛ ɖɔ mi lé ya. Benɛ́ to mɛ bǐ, bɔ yě ɖɔ mɛ e gbɛɖótɔ́ choisi, bɔ é nɔ sa alɔganví, é nɔ sa nǔ e gbɛ sɛ́ ɖó ɖěbǔ ǎ. Mɛ nǔ e yɛ ɖo gbɛ towe jí ɔ́, é ɖe gbe dó lɔ yɛ nɔ wlí mi bó nɔ tɔ́n sín mɛ jí. Bɔ nǔ e ba wɛ è ɖe ɔ́, è nɔ mɔ nǔ ɔ́, bó nɔ sɔ́ mɛ dó ninɔmɛ, è nɔ sɔ́ dó, bɔ gbɛgbónu fí nɔ fá nú mɛ bó nɔ lí dǒ. Bɔ è nɔ nyí súnnu kpíkpé, è nɔ nyí nyɔ̌nu kpíkpé, bɔ asúxwé anɔ bɔ nǔ ná nyɔ́ nú we ɔ́, Abimɛli wɛ. Ɖó a gbɔn fí ɖěvo ɖo Benɛ́ to élɔ́ mɛ ɔ́, a ma jɛ sinsɛn ɖé bó nɔ ɖɛ xo Jezu wá, Jezu wá ɖɔ ya ɖokpó nɛ́ hǔn. A ma yi nǔwatɔ́ ɖokpó a nyí mɛ̌si ɖé gɔ́n kpɔ́n, a ná sa alɔganví nú é gbló a kplé jɛ statue, è nɔ jɛ kplé statue ka nɔ wle. Wǎ jɛ kplé statue ɖo Abimɛli gɔ́n ǎ. A sɛkpɔ́ mì nǔ a nyɛ ná ɖɔ nú we. Gbegbe jí wɛ hɛn, gbegbe dó xo towe wuntun hɛn ná lɛ́ ɖɔ nú we. Gbegbe a kú sín ayǐkúngban yi fí wuntun ná ɖɔ nú we. Bɔ è nɔ to nǔ xá mɛ bó nɔ zé mɛ dó ninɔmɛ ɖokpó, bɔ gbɛgbónu fí lɔ fá nú mɛ sɔ gbɛ fí. Eyɔ, gbɛgbónu fí lɔ fá mɛ, fítɛ́ azǐnkan mɛtɔn ka ɖe? A nǎ mɔ maître Abimɛli ɖo gbětagbó alɔ lɔ mɛ ɖe. A gosín fí ɖěbǔ a ɖe ɖo Káláví sín ka mɛ, arrondissement Akásató mɛ ɖe, ɖo quartier Gbětagbó alɔ lɔ mɛ. A byɔ́ vɔ̌n alɔ lɔ mɛ tɔn, a nǎ xúxú alǒkan 97 13 81 04, 97 13 81 04. A nǎ ɖɔ xó sɛ́ dó nú WhatsApp jí bɔ togúdo a ɖe ɔ́, a bló +229 68 30 95 76, 68 30 95 76. Ɖo gbětagbó alɔ lɔ mɛ. Mǐ nɔ xo gbɛtɔ́ kplé nɔ wa nǔ ǎ. Ɖokpó ɖokpó toka toka nɔ yi. Hwenu a ylɔ́ numéro ɔ́, nɛ̌ un ka hɛn ná zɔn gbogbo wá? Gan nabí mɛ hɛn ná wá bó ná mɔ maître ɖésú? Bɔ a sɛkpɔ́ mì lo ɔ́, nǎ bló vision nú we, bó ná bló rituel spirituel tɔn xwe fífó élɔ́ nú we, bó ná zé hlɔ̌nhlɔ́n ɖokpó sín acɛ nú we, bɔ a nǎ nɔ zán ɖokpó ɖo mois ɖokpó mɛ, mois ɖokpó mɛ, káká bɔ nú xwe ɔ́ fó ɔ́, a nǎ ɖó gbe tɔn nɔ lě yi cí gbɔn a ɖɔ nú mì. Éo. Ajimɔ kú ɖo nukɔn. Oo, gbɛví. Gbɛgbɛlɛgbɛ. Eyi o, amɔ wo mɔ maître Abimɛli ɖɔ dédé, é do bɛ nyi ɖe do vivi alɔ dédé. É ɖi ka lɔ nyi lo wa yi gbo dédé lɔ. Mi nyɛ di tété ɔ. Wo ɖɔ wo lé mɔ. É mi nyɛ di tété ɔ. É kpɔ́n mi ɖo nu yi ɔ. É nu mɔ ná nyi mi lé ɔ. Nu wa nɔ mi ɔ. É ná ogi. Amɔ sun lé kpo lé kpo mɛ ɔ. Amɔ un ba yi nu bɛ lɔ wele kpo kpe ɔ. Mi ɖo amɔ nu bɛ lɔ. Mɔ lɔ wɛ. Mɛ mɔ gbɛngbɛn. É o pé o. É wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ ní gbɛtɔ́ nyɔ́ wǒtín ɔ́ wá vɔ. Amɔ gún jɛ wa. Bɔ maître Abimɛli, xó bí fana kan se o mesi lɔ. É ɖo ɖɔ mlɔ nyi mɛ lɔ wá mi lɛ te lɔ. Bɔ mɛ lɔ wá mi dɔ mi do ɖɔ mlɔ kɔ amlɔ zan eyi eyi ya. Kabí wá se mi di ɔ, ná mi kɔ ná yɛ wá mi do bɛ mɛ gbɛ yɛ kpɔn mi lɛ gbɛ jɛ kpɔn nɛ. Gbɛgbónu fí lɔ mǐ ɖe ɔ́, nukún nabí ɖo ta ce. Bɔ é nɔ gbɔ, é nɔ nya yɛ syɛ́n ɖo vo, é nɔ sɔ́ dó jlɛ́ nǎ ɖo vo. Ɖó hlɔ̌nhlɔ́n lanmɛ nɔ nɔ nú mɛ. Ényí ɖɔ kɔ́kpé mɛ ɖé nɔ bló statue ɖé mɛ nɔ bló mɔ sɔ́ ɖó te ǎ. Mɛ gbɛtɔ́ ɖěbǔ ɖo kpínkpɔ́n wɛ̌kɛ́zo énɛ́ ɔ́ bǐ jí, bó mɔ ɖɔ kí xwe ɖokpó lɔ ko fó, mì ná byɔ́ ɖǒ mɔ ná sán se wǔvɛ́ ná sɛkpɔ́ nyɛ Abimɛli. Hwenu e a nyǐ gbɛtɔ́ sɛkpɔ́ mì lě, nǎ bló vision nú we. Nǎ kpɔ́n gbɛ towe ɔ́ jí sín ta wá do. Nǔ a nǎ nyí ɖo gbɛgbónu fí ɔ́ nǎ ɖɔ nú we. Bó ná sɔ́ we dó ninɔmɛ a nǎ nɔ, bó ná gosín azě lɔ mɛ, bǒ lɔ mɛ, gbigbɔ Mawu lɛ́ɛ sín alɔ mɛ, sín zǎnzǎn jɛ gbada é. É ma ɖó ɖɔ mɛ kí lɛ́ ɖe. É ɖó ɖɔ ɖě ko lɛ́, é ko lɛ́ sɛ́ ɖě sɛ́ dó bɔ é ko lɛ́ wá. Bó ka ná tínmɛ gbɛtɔ́ ɖɔ xwe fífó lɔ mǐ ɖe, mɛ bǐ ní kpa yi ɖo xwe lɔ nu. Ɖó yɛ ɖě cí te cí yɛ ganxixo lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é syɛ́n titewungbe. É mǐ nɔ ɖɔ nú gbɛtɔ́ lɔ ɖɔ má yi ayǐhɔ́n mɛ, má yi ayǐhɔ́n mɛ ó ɔ́, è nǎ tínmɛ nú yě má ɖɔ ko má yi ayǐhɔ́n mɛ e nɔ ɖɔ wɛ nyí ɖɔ má sɛn nǔ ɖo yɛsín mɛ ó. Ényí ɖɔ mɛɖé tɔn amají mají jɛ zě bló lɔ bló asán ná bló lɔ bló lɔ, éo, ma dó amlɔ ganjí ɔ́, énɛ́ ɔ́ gbɔn vo. Mɛ̌ hwɛ nyí gbɛtɔ́ ɖo gbɛgbónu fí, bɔ kokló hu jí a ɖe lɔ jɛ́n bló a ɖe ɔ́, A nɔ gbɛ mɛ kɛ, a nɔ gbɛ mɛ kpɔn wɛ sín. È nǎ tlɔ́n ɖo azɔ̌ wa flúflú wɛ kpɔn, é a nɔ gbɔn fí bǐ kpɔn, a dó hwɛ mɛɖé ǎ. Hwɛ ɖésú wɛ zɔ́n bó ɖo énɛ́ wa wɛ. Wegɔ́, a nɔ fínɛ́ xwe fífó lɔ mɛɖé blɛ́ we ɖɔ pasteur lɛ́ɛ gosín États-Unis bó wá, Congo wɛ gosín bó wá. A sú xó káká nú xwe ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, ntɛ́ a mɔ xwe ɔ́ lɔ lɛ́ fó wɛ din? Nǔ e ma kanbyɔ́ hwɛ ɖé ǎ. Bɔ è nɔ xó só nɔ gbɛ́ amlɔ dɔ́ bóbóbóbó. Nǔɖé ka nyɔ́ nú we ǎ. Éeǒ, mɛ e ba gbɛ ɖokpó ná fá n'i, xwe ɖokpó ná fá n'i, bɔ é ná nɔ asúxwé sín zǎn jɛ gbada. Ajɔ̌ tɔn ná jínjɔ́n ayǐ, nǔ bǐ ná jínjɔ́n ayǐ ɔ́, ní wá mɔ Abimayɛli. Maître Abimayɛli, kwɛ́ nabí ka hɛn lo wá nǔ wá sín tɛnmɛ? Non, nǔ wa ɖo te ɔ́, alɔ mǐ nɔ gɔ́ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé sín. A ylɔ́ ma ɖɔ nɛ̌ un ka hɛn ná zɔn gbɔn bó ná wá. Bɔ mi ná tínmɛ n'i. Ná we gan towe mɛ, parce que a ylɔ́, a nǎ ɖɔ fítɛ́ bó ná kan nǔ byɔ́ yě bɔ yě ná jlɛ́ ali ɔ́ nú we. Mais a ɖɔ xó sɛ́ dó ní sɔ́ WhatsApp jí. WhatsApp nyɛ tɔn nɔ hɛn coucou, salut, salut ǎ. A ɖɔ préoccupation towe, nǔ e ba a ɖe, a ɖɔ sɛ́ dó mi direct. Audio e ná bló. A bló audio ná présenter we. A tɛ kan sɛ́ dó mi ya, nǔ e ko ɖo agbají sá nǔ WhatsApp ɖo sɔ́ ná xlɛ́ we azɔn ɖokpó. Rituel kpalakpala nǔ e ɖo en cours lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ sɔ́ ná mɔ bó xa azɔn ɖokpó bǐ. Bó ná sɛkpɔ́ ɖo gbětagbo. Togúdo a ɖe bó ná ylɔ́ mì ɔ́, a xúxú +229 97 13 81 04. A ylɔ́, è nǎ jlɛ́ ali nú ɖé. A nǎ ɖɔ xó sɛ́ dó nyɛ ɖésú Maître Abimayɛli ɖo WhatsApp jí ɔ́, é wɛ nyí 68 30 95 76 ɖo gbětagbo alɔ alɔ mɛ. Gbɛví. Adimɔ. Vɔ ɖé má ní wa ɔ́, é mlɔ dɔ ɛmɛ kɔ, ɛmɛ ní mi ɖɔ ayi. Kpɔn gbe ɖé, vɔ ɖé má ní a nɔ dɔ ɛmɛ kɔ. Egbe tɔn nɔ awu gan, é ɖɔ ní Maître Abimayɛli nɔ yi ní jló dɔ. Ɛmɛ kpótɔ lɛ mi nyɛ de nya kpɔn. Ɖɔ mlɔ gbe mɛ ní gbɛ lɔ. Gbé xo mɔ ɖó lé lɔ xo jɔ xo ɖó lé ya. Mi nya ba do kpɔn na sɛ́ mɔ mi bɛ ɖu o. N ko wa ɖɔ ami lɛ sɛ́ mɔ e jɛ ɖo gbětagbo lɔ lɔ mɛ. Égbé tɔn sɔ́ ná wú ma mi dó gbe nú mɛ ko nɔ yí wǎn nú nǔwiwa mitɔn kplagada bó nɔ kpɔ́n ɖo síbígbe tɛgbɛ kpódó tɛnígbe kpán lé. Mi dó gbe nú mɛ bǐ wɛ lé ní yi tɛnígbe.